Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ, бӕрӕгбоны хорзӕх уӕ уӕд! Уӕ изӕр хорз, ирыстойнӕгтӕ! Ирон ӕвзагмӕ литературӕйы бон абон бӕрӕг кӕнӕм Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны. Официалон ӕгъдауӕй йӕ бӕрӕг кӕнын райдыдтам 2001 азӕй фӕстӕмӕ. Ӕмӕ баст у фыццаг хатт Хетӕгкаты Къостайы ирон фӕндыр 1799 азы 15 майы кӕй рацыд, уыимӕ. Уӕдӕ Юра афтӕ банымайӕм, ӕмӕ сӕрмагонд программӕ эфир нымайӕм гомыл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ ныхасы сӕрабон уыдзӕн мадӕлон ӕвзаг. Чи нӕм кӕса, уыдонӕн ракӕндзыстӕм лӕвӕрттӕ дӕр. Нӕ программӕйы ӕмбӕхст уыдзӕн иу хъуыдыйад иронау. Йӕ дзырдтӕ йын рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ экраныл ӕвдисдзыстӕм, уӕхимӕ сӕ фыссут, цӕмӕй сӕ ма ферох кӕнат. Сымах сӕ хъуамӕ кӕрӕдзийы фӕдыл раст равӕрат. Уый тыххӕй уӕ хъус лӕмбынӕг дарут экранмӕ. Дыууын сахаты ӕмӕ дыууын минутыл скусдзӕн нӕ комкоммӕ бастдзинады телефон 72 28 86. Уырдӕм нӕм дзурут уӕ дзуӕппытимӕ. Программӕйы кӕронмӕ нӕ хӕрзиуджытӕ ӕрхаудзысты, сӕрӕндӕр чи разына, фыццаг уыцы ӕртӕ адӕймагмӕ. Цӕй уӕдӕ нӕ эфир райдайӕм. Райдайӕм нӕ музыкалон саламӕй. Уый лӕппу. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы фӕндмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады кусын райдайдзӕн ирон ӕвзаджы центр саразыныл. Уый хъуамӕ ахъаз уа нӕ мадӕлон ӕвзаг парахат кӕнынӕн. Уӕвгӕ, рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ райхъуысы, ӕвзаджы рӕзтыл чи архайы, ахӕм хицӕн адӕймӕгты кӕнӕ ахуыргӕнӕн кусӕндӕтты кой. Фӕлӕ куыд райхъуысы, афтӕ сӕфгӕ дӕр ӕрбакӕны. Ацы центр чи аразы, уыдоны зӕгъынц, царды цӕгдзинад афтӕ ӕнцонтӕй нӕ басӕтдзӕн, фӕлӕ сӕ тохы бацӕуын хъӕудзӕн, уый бӕлвырд у. Тохы та уымӕн ӕмӕ мадӕлон ӕвзаджы уавӕрмӕ зӕрдӕ нырма ӕхсайы. Ӕмӕ куыннӕ, адӕм сӕхион разӕй тырнынц ӕндӕр адӕмыхӕттыты ӕвзӕгтӕ ахуыр кӕнынмӕ, фӕлӕ сӕ рох кӕны иу хъуыддаг, хи взаг сын ирон дӕн зӕгъгӕ дзурынӕн фадат кӕй дӕтты. Ныр кӕд уӕддӕр фӕфылдӕр уаиккой ирон дӕн зӕгъын кӕй бафӕнддзӕн, уыдон. Цы мадзӕлтты фӕрцы, уый та нӕ зӕрды базонын и нӕ уазӕгӕй. Ӕрбацыди нӕм нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады национ ахуырады ӕмӕ ӕвзаджы политикӕйы хайады сӕргълӕууӕг Нӕкуысаты Иринӕ. Иринӕ, дӕ изӕр хорз. Ӕмӕ дӕ бӕрӕгбоны хорзӕх. Ӕмӕ дӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд ӕнӕмӕнг. Фӕлӕ ма мӕ цы зӕгъын фӕнды нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн, раздӕр кӕмӕй загътам, ӕмбӕхст хъуыдыйады кой кодтам, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уал ныртӕккӕ се ргом аздахой нӕ фыццаг дзырдмӕ. Ӕвдисӕм ӕй нӕ режиссертӕй курын, нӕ фыццаг дзырд нын равдисут ӕмӕ йӕ уӕхимӕ фӕнысан кӕнут. Уынӕм ӕй, цӕуӕм дарддӕр. Ирина, зонӕм ӕй, абон мадӕлон ӕвзаджы боны мадзӕлттӕ бӕрӕг кодтой ӕнӕхъӕн республикӕйы дӕр. Сӕ ӕппӕты ахадгӕдӕр цавӕртӕ сты дӕхимӕ гӕсгӕ? Сӕумӕрайсом иууылдӕр ӕрӕмбырд сты пантеоны ӕмӕ ӕрвылаз цы мадзалӕй райдайы бӕрӕгбон, уымӕй та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, райдыдтам. Бацӕттӕ кодтам цыбыр литературон композици, уым архайдтой нӕ республикӕйы уӕлахиздзаутӕ, ӕркастыты нын чи фӕархайынц, уыдон сты алы районтӕй ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ бакастысты мадӕлон ӕвзаджы тыххӕй. Ӕмӕ хуымӕтӕджы ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ уыдысты, уыцы ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр сӕрмагондӕй ныффыстой ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ Хирхиасы мадзалмӕ. Ӕмӕ адӕмы зӕрдӕмӕ чидӕриддӕр дзы уыдис, уыдон зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Йе уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрвылаз фынддӕсӕм май райдайы уымӕй, стӕй уӕд дарддӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ республикӕйы бирӕ алыхуызон мадзӕлттӕ ацӕуы, фӕлӕ ма уыдонӕй иу вӕййы ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон. Стӕй уӕд ирон ӕвзаджы хуыздӕр ахуыргӕнджыты кӕм схорзӕхджын кӕнӕм, уый уыцы мадзалмӕ. Мӕнӕ ахӕм мадзал дӕр арӕзт ӕрцыдис театр «Саби-йы». Мӕнӕ хӕрз ӕрӕджы ахицӕн ис, бирӕ адӕм дзы ӕрӕмбырд ис, замманай хорз бӕрӕгбон рауадис, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ, уыимӕ рӕвдауӕндӕтты сывӕллӕттӕн мадӕлон ӕвзаг чи уарзын кӕны, уыцы хъомылгӕнджыты дӕр схорзӕхджын кодтам алыхуызон кады гӕххӕттӕй, арфӕйы фӕстӕджытӕй ӕмӕ сын балӕвар кодтам музыкалон саламтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, гыццыл нӕ уыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы? Нӕ уыдысты, сӕ нымӕц гыццыл нӕ уыдис. Зӕгъӕм, фӕндзай адӕймагмӕ хӕстӕг уыдис, фӕндзай адӕймагмӕ хӕстӕг. Уыдоны хсӕн уыдис хицауады сӕргълӕууӕг Дзанайты Барис йӕхӕдӕг кӕй схорзӕхджын кодта, ахӕм авд ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕджы дӕр. Уый цы тынг ӕхсызгон у ахуыргӕнӕгӕн дӕтты цавӕрдӕр тых ӕмӕ ныфс дӕр дарддӕр кусынмӕ, ӕнӕзивӕгӕй ӕмӕ дысфӕлдӕхтӕй. Фӕлӕ ма хӕрзӕрӕджы цалдӕр боны размӕ мӕнӕ ам нӕ студийы ацыди глобалон диктант. Уый мӕмӕ гӕсгӕ адӕмӕн афтӕ уарзон сси, нӕ уый республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕ министрад аразы иуӕндӕсӕм хатт, ам не студийы та цыппӕрӕм хатт уыди. Иринӕ, иу сусӕгдзинад дын зӕгъдзынӕн. Мӕнӕ нӕхи кусджытӕй фыссынвӕнд чи кодта, уыдоны мах куыд стӕм телеуынынады кусджытӕ, нӕ нӕ февдӕлы, нӕ уӕлдай цавӕрдӕр ӕндӕр хъуыддӕгтӕм. Уыдон сбадтысты мӕ фыссынмӕ февнӕлдтой ӕмӕ ма мах мӕнӕ загъд дӕр гыццыл кодтам, зӕгъын, уӕ куыстытӕ нӕ кондӕй баззадысты, зӕгъын, уыцы диктантӕй гыццыл ӕддӕдӕр рахизут, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сын ӕз бузныг зӕгъын абон уыдонӕн дӕр, стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цыппӕрӕм хатт ацыдис мӕнӕ ацы рӕсугъд бынаты ӕмӕ уе ппӕтӕн дӕр стыр бузныг. Уыйбӕрц архайджытӕ нын дзы нӕ уыдаид, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ комкоммӕ эфиры рагацау уый куы нӕ фехъусын кодтаиккам республикӕйы цӕрджытӕн, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, архайджытӕ дӕр уыйбӕрц нӕ уыдаик. Ӕмӕ уын бузныг сымахӕн уый тыххӕй. Дӕ хорзӕхӕй, Иринӕ, сӕ архайджыты нымӕц афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕр кӕны ӕви куыд у уыцы хабар? Архайджыты нымӕц ӕрфарон уыдис 5000-ӕй гыццыл фылдӕр. 5000-ӕй гыццыл фылдӕр. Уый чи рбарвыста диктанттӕ сӕ куыстытӕ уыдон нӕ, фӕлӕ ма Йӕ ныфс чи нӕ бахаста, уыдон та? Бӕлвырдӕй зонын, ахӕмтӕ дӕр дзы уыдис уый. Фӕлӕ уӕддӕр чи рбарвыста, уыдоны нымӕц уыдис 5000-ӕй гыццыл фылдӕр. Гъер ацы аз та чи ӕрбарвыста, уыдонӕн сӕ нымӕц 7 500-мӕ хӕстӕг. Фӕлӕ та йӕм дӕр бӕлвырд зонын чи не рбарвыста, ахӕмтӕ дӕр дзы уыдис. Ацы аз нӕм немы диктант фыстой Хъӕрӕсейы, Къостайы хъӕуы скъолайы ахуырдзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Суанг ма скъолайы сӕргълӕууӕг йӕхӕдӕг дӕр фыста диктант. Уыимӕ Хъӕрӕсе-Балхъары Озрекы скъолайы ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ. Стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Хуссар Ирыстоны скъолаты дӕр махимӕ иумӕ фыстой диктант. Ер уымӕ гӕсгӕ нӕ нымӕц афтӕ бирӕ у. Мод фӕсарӕнты цӕрӕг ирӕттӕ та уыдонӕй Хъыгагӕн нӕм уыдонӕй ничи ӕрбарвыста, фӕлӕ йӕ фехъусын кодтам се ппӕтӕн дӕр, рагацау сын арвыстам, цӕмӕй комкоммӕ эфиры сӕ бон уа ӕнцонтӕй ныффыссын. Фӕлӕ нӕм не рбарвыстой. Ӕвӕццӕгӕн ма бирӕтӕн цымыдисаг уыдзӕни бӕрӕггӕнӕнтӕ куыд уыдзысты, кӕд уыдзысты, фенын сӕ кӕд уыдзӕни? Бӕрӕггӕнӕнтӕ уыдзысты Хуыцауы фӕндмӕ хъаруйы къуырийы кӕронмӕ бирӕ сты, уыдоныл бакусын хъӕуы, мӕнӕ ма алы куыст дӕр райдайӕнӕй кӕронмӕ сбӕлвырд кӕнын хъӕуы. Чи йӕ фыста, стӕй нӕм дзургӕ ӕрбакӕнынц. Ӕмӕ цы райстон, зӕгъгӕ. Афтӕ ӕнхъӕлмӕ мын ӕрбарвыстой мӕ сӕ ферох ис. Нӕ, суанг ма текст дӕр бацагурынц. Ирина, ӕрмӕст дӕ бар не сты ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ, нӕ? Уыдзӕн ма дзы? Нӕ, кусгӕ кӕнӕм иууылдӕр. Ма иунӕгӕй кӕд фӕкусын, къордӕй кусӕм. Авд кӕд сбӕрӕг кӕндзынӕ? Институты ирон ӕвзагмӕ литературӕйы кафедрӕйы кусджытӕ ма ӕмхуызонӕй стӕй уӕд ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ. Афтӕ сӕ къордтӕ акӕндзыстӕм. Ма та афӕрсӕм, куыд дӕм кӕсы, адӕмы растфыссынады ӕгъдӕуттӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ хуыздӕр кӕнынц, ӕвзӕрдӕр, лӕмӕгъдӕр куыд у цымӕ? Хуыздӕр кӕнынц. Хуыздӕр кӕнынц. Диктанты текст нӕ уый зын нӕ уыдис. Нӕ грамматикон ӕгъдауӕй дӕр, пунктуацион ӕгъдауӕй дӕр зын нӕ уыдис. Ӕрвылаз дӕр нӕ фӕфӕнды, цӕмӕй ма стыхсой адӕм. Нӕ сӕйраг хӕс у мӕнӕ апарахат кӕнын. Фӕлӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕрмӕ ивынц. Ермӕ хорз хъуыды кӕнын, 2019 азы нӕм дыууӕтӕ дӕр уыдис. Нӕхицӕн дӕр зын уыдис йӕ дыууӕ сывӕрын, зӕрдиагӕй йӕ чи афыста ӕмӕ ӕрбарвыста, уымӕн дыууӕ куыд арвитон, зӕгъгӕ. О, фӕлӕ йын ӕртӕ дӕр сывӕрын ну, уый худинаг уыди. Фӕлӕ, зӕгъӕм, фарон иунӕг дыууӕ дӕр нӕ сӕвӕрдтам. Ӕртӕ. Фӕлӕ уыцы фсарм фӕтыхджындӕр ӕви зонындзинӕдтӕ? Ӕви зонындзинӕдтӕ фӕхуыздӕр сты? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ мӕнӕ афтӕ кӕй кӕнӕм парахатӕй, стӕй уӕд рагацау ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытимӕ дӕр кӕй бакусӕм, се ргом сын кӕй аздахӕм, уыдон та бакусынц сывӕллӕттимӕ ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй афтӕ нӕ хабар хуыздӕр цӕуы. Ирина, цӕмӕй ныл адӕм дӕр баууӕндой, уый тыххӕй ма мӕ цы зӕгъын фӕнды. Глобалон диктант фыстой нӕ республикӕйы алы районты дӕр. Диктанты фӕстӕ ма нӕм адӕм сӕхӕдӕг дзырдтой алыхуызон фӕрстытӕ ӕмӕ арфӕтимӕ. Зӕгъӕм, Ног Бӕтӕхъойы хъӕуы скъолайы та нӕм ӕрбарвыстой мӕнӕ ахӕм хуызистыты режиссертӕй курӕг дӕн, цӕмӕй нӕм сӕ уынӕм сӕ уыдон дӕр. Хистӕркъласонтӕ фыссынц диктант, уынӕм ӕй, фӕлӕ дзы сӕ зонындзинӕдтӕ ирон ӕвзагӕй бафӕндыди Цыппӕрӕм къласы ахуырдзаутӕ Цӕлойты Георгий ӕмӕ Мӕхъиты Самирӕй дӕр бавзарын. Уыдон уыдысты акцийы ӕппӕтӕй кӕстӕр архайджытӕ. Уӕдӕ дзы уыди, йӕхи фӕндмӕ гӕсгӕ чи рбацыд, ахӕм ацӕргӕ адӕймаг дӕр 71-аздзыд Базиаты Зара сфӕнд кодта диктант ныффыссын ӕмӕ йӕ фысгӕ дӕр ныккодта. Зара та дзы уыди ӕппӕтӕй хистӕр архайӕг. Йе уымӕй дӕр бӕрӕг у, ирон ӕвзагӕй глобалон диктант ӕцӕг ӕппӕтдзыллон кӕй фӕкӕны, йе уый. Афтӕ. Ирина, дӕ сӕр разыйтыл бакодтай, исты ма бафтаудзынӕ уыцы хъуыдымӕ? Иннӕ аз та бакусдзыстӕм архайджыты нымӕц ноджы фылдӕр. Ноджы фылдӕр. Цӕй центрӕй дӕр исты зӕгъӕм, Фӕнды нӕ, фӕнды нӕ фӕрсын уый тыххӕй дӕр. Ирина, мӕнӕ цы центры кой ракодтам, ирон ӕвзаджы центр, йӕ кой йын фехъуыстам, куыд ӕмгуыппӕй йыл кусын райдыдтой, уый дӕр хъусӕм, цы уыдзӕн бӕлвырддӕр? Гъер мӕнӕ мах кусӕн къорд цалдӕр хатты сӕмбырд стӕм уӕдӕй абоны онг, ӕмӕ цӕмӕй уыцы центр уа, афтӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы центры къӕсӕрӕй чидӕриддӕр бакӕса, уый аныгъуыла бынтон ӕндӕр дунейы. Фӕнды нӕ, цӕмӕй дзы уа алцыдӕр. Чифӕнды дӕр ӕм саккаг кодта, Ирыстоны цӕрӕг уазӕг уа, йӕ фӕсарӕнтӕй нӕм исчи ӕрбацӕуа, алкӕмӕн дӕр дзы цӕмӕй йӕхӕдӕг мӕнӕ цымыдисдзинад кӕм сывзӕра, ахӕм бынат уа. Ӕппӕт фыццаг нӕ фӕнды, цӕмӕй дзы уа мӕнӕ технологитӕй ӕппӕтӕй хӕст цӕмӕй уой, нӕ ахӕм бынӕттӕ. Сывӕллӕттӕ, уымӕн ӕмӕ абоны Тынгдӕр уыцы технологитӕ уарзынц пайда кӕнын, уӕдӕ мультиктӕ кӕнын дӕр, уӕдӕ алыхуызон программӕтӕ фыссынмӕ дӕр. Тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ ацы ран национ телеуынынады дӕр, стӕй иннӕ телеуынынады дӕр кусджытӕ уа фидӕны. Ӕмӕ цӕмӕй гъер ахӕм сывӕллӕтты сывӕллӕттимӕ кусӕм, ахӕм бынат дӕр нӕ фӕнды саразын. Уӕдӕ уыимӕ кафты хабар дӕр, уӕдӕ уыимӕ культурӕ дӕр, уӕдӕ уыимӕ мӕнӕ фидӕны нывгӕнджытӕ дӕр нӕм куыд уа, уыимӕ ӕвзаг хорз чи зоны, нӕ наукон кусджытӕ, фӕнды нӕ афтӕ саразын нӕ куыст. Стӕй нӕ фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ нӕ чингуытыл дӕр куыст уыцы центры цӕуа программӕтыл. Уӕдӕ уӕлӕмхасӕн программӕты зонӕм ӕртӕккӕ уӕлӕмхасӕн ахуырадмӕ не ргом тынг аздӕхтам. Хъомыладон куыстмӕ не ргом уӕлдай тынгдӕр аздӕхтам. Ӕмӕ йӕ уыцы куыст иууылдӕр уым куыд цӕуа, афтӕ нӕ фӕнды. Иу, куыд фӕзӕгъынц, ирон уӕддӕр нӕ хынцфарст нӕ лӕууы, Ирина, кӕд уыдзӕн уый? Хуыцау фӕндмӕ хъаруйӕ кусӕм ыл, афтӕ нӕ зӕгъын ӕнцон куыст у, фӕлӕ нын кӕд афӕдзы кӕронмӕ бантысид. Диссӕгтӕ. Ома гом бауыдзӕн афӕдзы кӕронмӕ? Гом кӕд хъуамӕ байгом уа гом дӕр. Куыд ыл бакусӕм, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ кусгӕ мах хорз кӕнӕм, фӕлӕ иууылдӕр махӕй аразгӕ нӕ вӕййы, бацӕттӕ кӕнын хъӕудзӕнис, кӕм уыдзӕнис уыцы бынат, уӕд хуымӕтӕджы бынат хъуамӕ ма уа. Иу бынат уыдзӕнис. Иу бынат уыдзӕнис, нӕ уыцы бынаты хъуамӕ уа алцыдӕр. Хицӕнӕй йын аразын ницы хъӕуы, Иринӕ, ног бӕстыхай, зӕгъӕм, ӕви? Нӕ, ног бӕстыхай нӕ уыдзӕни, фӕлӕ йын уыдзӕнис хицӕн бынат, мӕ йӕ уыцы бынат кӕй снысан кӕндзысты, уый хъуамӕ дзыхъыногӕй сцалцӕг кӕной, стӕй мах хъуыдымӕ гӕсгӕ, мах цӕстӕнгасмӕ гӕсгӕ дзы цыдӕриддӕр хъуамӕ уа, уыдон иуылдӕр арӕзт ӕрцӕуой уым. Ӕмӕ бынтон рӕвдз хъуыддаг нӕ уыдзӕнис. Фӕлӕ афӕдзмӕ куы байгом уа, уӕддӕр уыдзӕни уый стыр Уый бӕрӕгбон. хорз уыдзӕни. Юра, мах та ӕвӕццӕгӕн ӕрхъуыды кӕнӕм ӕмӕ нӕ дыккаг дзырд фехъусын кӕнӕм. Режиссертӕй курын, цӕмӕй нын равдисой нӕ ӕмбӕхст хъуыдыйадӕн йӕ дыккаг дзырд. Табуафси. Рафыссут ӕй, О, уынут ӕй, уӕхимӕ фӕнысан кӕнут, уый фӕстӕ хъуыдыйад саразын хъӕудзӕни. Стӕй уӕ, стӕй рох дӕр ма кӕнӕм телефоны номыр дзурын. 72 дыууын аст 86, уый дӕр уӕхимӕ фӕнысан кӕнут, цӕмӕй уӕ ма рох кӕна ӕмӕ афоныл ӕрбадзурат. Афоныл та у дыууын сахат ӕмӕ дыууын минутыл. Ныр мах Ира сарӕзтам ӕрфарст нӕ республикӕйы цӕрджытмӕ сӕ бафарстам. Цӕуыннӕ кӕсы махмӕ худинаг ирон ӕвзаг уырыссагӕй ӕвзӕрдӕр кӕй зонӕм, йе уыцы хъуыддаг, цы ӕмбӕхсӕм, ахӕм хъуыддаг дӕр нӕм и. Цы дзуапп нын радтой нӕ республикӕйы цӕрджытӕ, уымӕ бакӕсӕм, уый фӕстӕ не студимӕ раздӕхдзыстӕм. Махи дура-дудуй. Ӕз ирон ӕвзаг уырыссагӕй хуыздӕр зонын. Кӕмӕдӕрты кӕсы. Цӕмӕн афтӕ кӕсыс, нӕ кӕсы адӕммӕ? Худинаг нӕу Уӕрӕсейы цӕрӕм. Мӕнӕн ӕндӕр ӕндӕр гӕнӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ дӕр Мӕскуыйы дӕр ахуыр кӕнынц, Питеры дӕр бирӕтӕ ахуыр кӕнынц. Мӕ фӕнды нӕ нӕ фӕнды, уӕддӕр уырыссагау хъуамӕ дзурӕм, зонӕн ӕй, нӕ сывӕллӕттӕмӕ дӕр дзурӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ кӕсы худинаг кӕмӕдӕрты, может, се ппӕтмӕ нӕ, фӕлӕ бирӕтӕм. Еныр нӕхи взагӕй куы уаид ныхас кӕнын кӕнӕ ахуыр кӕнын университеты ГМИ, уӕд ӕндӕр хуызон уыдаид нӕ ӕвзагы рахатт. Фӕлӕ куыд у нӕ уавӕр, афтӕ дзурӕм. Ну, хӕдзары дзурын хъӕуы иронау дӕр, дыгуронау дӕр, куыдайрагау дӕр. Хъуамӕ не взаг уӕддӕр зонӕм. Хӕдзары куы райдайӕм дзурын, уӕд ӕдде дӕр сывӕллӕттӕ кӕрӕдзимӕ дӕр дзурдзысты афтӕмӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хистӕртӕй сӕ уӕлсыдӕр ма хистӕртӕ куыд дзурой сӕ сывӕллӕттимӕ, афтӕ уыджени дохтӕр нӕ сорт уый тыххӕй ма Эрын уырыссаг ӕвзаг размӕ кӕнынч фылдӕр сӕ сывӕллӕттимӕ дзургӕ, бирӕтӕ сӕ сывӕллӕтты иронау дзурын дӕр нӕ уарзынч. Афтӕ хъуыды кӕнынц, Иринӕ. Дӕхӕдӕг сӕ фехъуыстай, дӕумӕ та цавӕр хъуыдытӕ сывзӕрди мӕнӕ ацы адӕммӕ куы байхъуыстай? Мӕнӕ фӕстагмӕ чи дзырдта, уый афтӕ загъта, алцыдӕр бинонтӕй цӕуы, хистӕртӕй цӕуы, ӕз дӕр уыцы хъуыдыимӕ разы дӕн. Ӕцӕгӕй дӕр бинонтӕ иронау куы нӕ дзурой, уӕд ӕй хъуамӕ цӕмӕй базоной нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр дӕр. Мӕнӕ фӕнды бӕргӕ, цӕмӕй бинонтӕ иронау дзурой. Стыр куыст кӕнӕм рӕвдауӕндӕтты ацырдыгӕй. Ӕмбарӕм ӕй, сывӕллон рӕвдауӕндонмӕ куы рбацӕуы, уӕд дзургӕ нӕма фӕкӕны. Мӕнӕн стӕй фӕзӕгъынц ныййарджытӕ, ӕрбацыди мӕ урсагау дзурын райдыдта. Ӕмӕ цӕмӕй ацы ран дӕр сывӕллӕттӕ фылдӕр иронау ныхас хъусой, хъомылгӕнджытӕ дӕр дзурой ӕмӕ уыдон дӕр иронау дзурын райдайой, уый тыххӕй зонут ӕй, нӕ полилингвалон къордты парахат кӕнӕм ӕмӕ ӕнӕртӕккӕ сты тынг бирӕ. Уыимӕ рӕвдауӕндӕтты цы хъомылгӕнджытӕ кусынц иронау сывӕллӕттимӕ, уыдон дӕр мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, ӕппынӕдзух семӕ архайӕм. Уӕдӕ сын аразӕм алыхуызон мадзӕлттӕ. Хӕрзрӕджы та нӕм ацыдис мадӕлон ӕвзаджы бонмӕ Иры фидӕн, зӕгъгӕ, уый дӕр у нӕ ӕрвылазон ӕркаст. Ацы аз архайджыты нымӕц уыдис дыууын цыппар рӕвдауӕндоны. Уыимӕ алы рӕвдауӕндонӕй дӕр сывӕллӕтты нымӕц уыдис, зӕгъӕм, фондз, ӕхсӕз, уыди дзы, зӕгъӕм, Дыгуры районы ӕхсӕрдӕс адӕймаджы онг дӕр. Ома, афтӕ бирӕ архайынц. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, разы стӕм, кусдзыстӕм, цӕмӕй нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр зоной иронау ӕмӕ фидӕны сӕ сӕрмӕ хӕссой иронау дзурын. Ӕхсызгон та ма цы у гӕнӕн ис ӕмӕ йӕ сымах зонгӕ дӕр кӕнут, фӕлӕ бирӕ хъӕуты официалон сайтты равӕрынц сӕ сывӕллӕттӕ иронау куыд дзурынц, уыцы ӕмдзӕвгӕтӕ. Конкурсы дӕр нӕ архайдзысты, фӕлӕ йӕ афтӕ сӕм кӕсы ӕмӕ сыл цин кӕй ахӕм хабӕрттӕ дӕр бирӕ вӕййы. Зонгӕ дӕм ӕй нӕ кӕндзыстӕм, уый мӕхи хъуыды у. Ӕз сын се ппӕтӕн дӕр фехъусын кодтон, зӕгъын, фылдӕр, цас фылдӕр мыхуыр кӕнат мӕ ныййарджытӕ уыной сӕ сывӕллӕтты, уыйас сӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕудзӕнис ӕмӕ йын иннӕ ныййарджытӕ дӕр кӕд бабӕлликкой, ӕмӕ мӕнӕ махуӕттӕ дӕр сдзурой, зӕгъгӕ, уый мӕнӕ ахуырадмӕ наукӕйы министрадӕй ацыдис уыцы хъуыды. Иттӕг хорз хъӕппӕрис у, уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ӕмӕ, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, уыцы центр куы скуса, уӕд уыцы куыстытӕ ноджы ахадгӕдӕр уыдзысты. Афтӕ. Стӕй, чи зоны, ныййарджытӕн дӕр сӕхи бафӕнддзӕн уыцы центрмӕ, иугӕр дзы ахӕм интерактивон цавӕрдӕр мадзӕлттӕ уыдзӕн, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц иронау, ныххӕррӕтт кӕндзысты уырдӕм. Ӕмӕ бӕргӕ афтӕ куы уаид. Цӕуӕм дарддӕр, Людӕ? О, цӕуӕм дарддӕр. Ирина, дӕуӕн зӕгъӕм бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Кӕд гӕнӕн и, уӕд мах акӕсӕм нӕ иннӕ уазджытӕм. Бузныг сымахӕн дӕр. Бузныг. Иу рабон нӕ программӕ тынг ахсджиаг у. Люда раст зӕгъ, Люда раст зӕгъ, рдӕбон кодтай, мӕнмӕ гӕсгӕ. Уӕ зӕр хорз. Комӕй комӕй, уӕ зӕр хорз, уӕ зӕр хорз. Цӕмӕ афтӕ зӕгъыс? Уымӕн мӕ хъӕуты кой куы скодтай, уӕд мӕн мӕ зӕрдӕ афтӕ сдзырдта. Иудӕр баст стӕм, цӕй уӕдӕ. Ирон дзырдимӕ чи кусы, уыдон арӕх сӕмбӕлынц ӕвӕццӕгӕн ахӕм хъуыдыимӕ, ӕмӕ иронау алцӕуыл ныхас кӕнын нӕ рауайдзӕн. Ома, кӕцыдӕр темӕтӕ ӕргом кӕнгӕйӕ ирон ӕвзаджы фаг дзырдтӕ нӕй. Раджы ахӕм цауыл мах дӕр сӕмбӕлдыстӕм нӕ куысты. Нӕй зӕгъынц дзурын иронау бӕлвырд наукӕты зӕгъӕм хъуыддагыл. Быцӕу кӕнынӕй пайда нӕ вӕййы, фӕлӕ абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам ӕвзагзонынадмӕ бар чи нӕ дары, фӕлӕ мадӕлон ӕвзаг зӕрдӕйӕ чи уарзы, ахӕм адӕмы. Уыдон та куыд ӕнхъӕлынц, иронау цыфӕнды темӕйыл дӕр не рдзурдзынӕ? Нӕ республикӕйы парламенты депутат Цӕгӕраты Руслан ӕмӕ нӕ республикӕйы ЗАГС-ы сӕйраг специалист-эксперт Челдыты Фатимӕ уӕ хорз. Бӕрӕгбон хорзӕх уӕд. Сымахӕн дӕр бӕрӕгбон у мӕнмӕ гӕсгӕ. Куыннӕ ма. Юра, цалынмӕ нӕ райдыдтам нӕ ныхас, уӕдмӕ фехъусын кӕнӕм ӕртыккаг дзырд дӕр. Ӕви куыд? Ӕмӕ та нӕ режиссертӕй курӕм, цӕмӕй нын нӕ ӕмбӕхст хъуыдыйадӕн йе ртыккаг дзырд фенын кӕной. Уӕ хорзӕхӕй, уынӕм ӕй, фӕнысан ӕй кӕнут, чи нӕм кӕсы, уыдон, уыдонӕй сӕхимӕ фӕнысан кӕнӕнт ӕмӕ уӕ зӕрдыл дарут 72, 86, уый уыдзӕни нӕ комкоммӕ эфиры номер, ӕмӕ йӕм куы ӕрбадзурат, уӕд уӕ бон зӕгъын уыдзӕни раст хъуыды, стӕй ма режиссертӕм, оператортӕй курӕг дӕн, цӕмӕй нын иу афон равдисой нӕ хӕрзиуджытӕ дӕр. Нӕ зӕрдӕ цы лӕвар ракӕнын и, уый. Ӕрхъуыды кӕндзыстӕм фыццаг ӕртӕ адӕймагӕй раст дзуаппимӕ чи рбадзура, уыдоны фӕуыдзысты нӕ лӕвӕрттӕ. Ныртӕккӕ сӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уынут уӕ экрантыл. Ахӕм лӕвар мын дӕр бахъӕуид, ӕз дӕр дзы нӕ зӕгъин. Ды хъуыдиат зоныс, Людӕ, ӕмӕ ӕмӕ дын уый фӕстӕ уыцы лӕвар афтӕ ратдзыстӕм, фӕлӕ хъуыдиады кой ма скӕ афонӕй раздӕр. Нӕ уазджытӕм рахизӕм уӕдӕ нӕ. Зӕгъут-ма, дзурӕм уӕдӕ, иронау алцӕуыл дӕр дзурӕн ис ӕви нӕ? Руслан, фыццагмӕ дӕу фӕнды бафӕрсын, дӕуӕн цавӕрдӕр темӕйыл зын вӕййы дзурын иронау? Ӕнӕмӕнг алцӕуыл дӕр дзурӕн ис ӕмӕ хъӕуы дзурын. Мӕнӕн ницы вӕййы, иу темӕ дӕр зын нӕ вӕййы дзурын, уый тыххӕй мӕ ахӕм ныхӕстӕ ис мӕ нӕ ирон ӕвзаджы. Ӕви нӕ зонӕм, афтӕ дӕр вӕййы. Мӕнӕ, зӕгъӕм, хӕдтулгӕ, хӕдтӕхӕг, ӕхсӕрдзӕн, уӕладзыг, ӕхсӕнады уыцы ныхӕстӕ мӕнӕ хӕрзрӕджы базыдтон. Ӕмӕ сӕ куы нӕ зонат, сӕ нӕ пайда кодтон. Ныр сӕ зонмӕ сӕ пайда кӕн райдтон. Сӕ бӕсты цы дзырдтай? Самолет? Мӕнӕ самолет куыд афтӕ дзырдтон. Мӕ кӕмӕй фехъуыстон, уый дӕр дын радзурдзынӕн. Уыди нӕм мӕнӕ мӕ нӕ хӕрӕфырттӕ сты бирӕтӕ, ӕмӕ сӕм уазӕгуаты уыди ирӕттӕ Сирийы чи цӕры, уыдон Ӕлбегатӕй, диаспорайы сӕрдар уртӕккӕ. Мӕ уый сӕм уыди уазӕгуаты ӕмӕ уый дзырдта афтиддӕр ирон ӕвзагыл, уый тыххӕй мӕ уырыссагау бынтон дзӕбӕх нӕ зоны. Йӕ бинойнагмӕ гӕсгӕ кӕсӕгӕй уый дӕр дзӕбӕх нӕ зоны уырыссаг ӕвзаг. Гыццыл лӕппу та араббаг ӕвзаг ӕмӕ зыдта ирон. Мӕ баты мӕ кӕсы мӕ телевизоры исынц хӕдтӕхӕг. Ма ӕртӕ хӕдтӕхӕг фӕтӕхы. Ме фыццаг хатт уымӕй зыдтон, фӕлӕ уымӕй куы фехъуыстон, уый фӕстӕ дзурын райдыдтон. Уӕд ӕй бахъуыды кодтон. Уалынмӕ та кӕсы мӕ попугай уаты ратӕх-батӕх кӕны мӕ кӕрдӕг ахордта. Мемӕ кӕсы, бакӕс ма йӕм гыццыл хъуг. Ӕмӕ мӕ ахӕм диссаг фӕкасти, мӕ бадынц мӕ иу ныхас урсагау нӕ кӕнынц. Мӕ уӕд фыццаг хатт бамбӕрстон, иронау сыгъдӕг нӕ дзурӕм уый, ӕмӕ куыд зын у дзурын, адӕймаг урсагау куы нӕ ӕмбара, иу ныхас дӕр урсагау исчи куы загъта, уӕд ӕй не мбӕрстой. Уӕд бамбӕрстон, сыгъдӕг хъӕуы иронау дзурын. Уый фӕстӕ мӕхицӕн дӕр цымыдисаг фӕкасти. Бадынмӕ хъуыды кӕнын, Руслан, уӕддӕр дын зӕгъын дӕ уазджытӕ попугай иронау куыд у, уый загътой ӕви нӕ? Нӕ, нӕ мын ӕй загътой. Ӕз хъуыды кӕнын райдыдтон, куыд зӕгъын ахӕм ном дӕр. Нӕ, уый мын нӕ загътой, фӕлӕ кӕрдӕг кӕ хордта ӕмӕ мын цы диссаг фӕкаст. Мӕ гыццыл лӕппу скъоламӕ дӕр нӕма цыди, афтӕмӕй. Ӕмӕ уый фӕстӕ мӕхинымӕр ӕрзӕн мах диссаг стӕм. Уыдон уым цӕргӕйӕ, уым райгуырдысты ӕмӕ зонынц иронау дзурын сыгъдӕг, стӕй мӕнӕ Турчы чи, уыдон дӕр, уыдонимӕ дӕр зын дзурын, уый тыххӕй ӕмӕ уыдон дӕр уырыссаг ӕвзаг бирӕтӕ сӕ нӕ зонынц. Иу хатт та... На, дзургӕ, дзургӕ. Мӕнӕ иу хатт нӕм нӕ сӕргълӕууӕг чи уыди республикӕйы Битарты Вячеслав мӕ сымбырд кодта фӕсивӕд. Мӕ уым уыди Туркӕй дӕр уазджытӕ. Ирмӕ, мӕ гӕсгӕ. Мамсырат. Мамсырат. Мӕгыр дзурӕм, фылдӕр дзырдтой уырыссагау. Уырыссагау фылдӕр уырыссагау. Ма мӕгыр бацыди. Ӕмӕ цы йӕ хъуыди зӕгъын, уый фыццаг радзырдта иронау. Иронау. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, иуылдӕр уырыссагау нӕ дзырдтой, ӕмӕ хӕрзаг загъта, ничи ӕмбары. Ӕмӕ йемӕ уыди тӕлмацгӕнӕг. Мост тӕлмацгӕнӕг та иронау нӕ дзырдта. Мӕ йӕ уымӕн загъта туркаг ӕвзагыл, цӕмӕй йӕ уый махӕн ратӕлмац кӕна уырыссагау. Мӕ йӕм кӕсын мӕ зӕнӕй мӕхимӕ ахӕм худинаг ӕркасти зӕн, ахӕм диссаг никуы иронау нын ӕй загъта, фӕлӕ дам ӕвӕццӕгӕн не мбарынц Ирыстоны ирон ӕвзаг. Ӕмӕ йӕ уымӕн загъта туркаг, а уый та уырыссаг чызг уыди. Ме уымӕн загъта туркаг, а уый та нӕ ратӕлмац кодта уырыссагау. Мӕ бадынмӕ жанер фидиссаг не стӕм, Ирыстоны иронау не мбарӕм, мӕ нӕ зон, Руслан, мӕхимӕ уыцы хорздзинад, национ телекомпанимӕ уыцы хорздзинад мӕ зӕрды райсын уыди, мӕ зӕгъын, уӕддӕр хъуамӕ абон Русланӕн попугай иронау цы хуыйны, уый фехъусын кӕнон. Тути хуыйны. Тути. О, картоны хынджылӕг фӕкӕс. Тути. Фатима, дӕуӕн дӕ куыст баст у, мӕн ӕвӕццӕгӕн ирон ӕвзаг тынгдӕр кӕм фӕхъӕуы, ахӕм къабазимӕ. Уымӕн ӕмӕ хаттӕй-хатт фехъусӕн вӕййы ахӕм хъуыды дӕр, зӕгъгӕ, дам, мӕнӕ ирон ӕвзаг кӕнӕ арфӕтӕ кӕнӕ ӕлгъитынӕн йеддӕмӕ ницӕмӕн бӕззы, зӕгъгӕ. Хуыцау нӕ бахизӕд ӕлгъитынӕй, дӕуӕн фылдӕр дӕ куыст арфӕтимӕ баст у. Ӕмӕ мӕнӕ цы хъуыдыйыл дзурӕм, ома иронау алы хъуыддагыл дзурӕн нӕй, дӕумӕ та куыд кӕсы, сымах куысты цӕстӕй кӕсгӕйӕ? Фыццаджыдӕр мӕ зӕгъын фӕнды, адӕймаг ацы дунемӕ куы рцӕуы, уӕд ын стыр лӕвар, стыр хӕзнайӕн лӕвӕрд вӕййы ӕвзаг. Ӕмӕ уыцы ӕвзагӕй та дзурын байдайы ныхас, зӕгъгӕ. Ӕмӕ иронау афтӕ фӕзӕгъынц, йӕ мадӕлон ӕвзагыл дзуры, зӕгъгӕ. Мӕ мад та у тынг адджын. Ӕппӕты бӕрзонддӕр ӕвӕрд чи у царды мидӕг ныййарджытӕ ӕмӕ дзы ис ныййарӕг мад. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, дзӕгъӕлы ныхасы дӕр нӕ баззади, цӕмӕй йӕ йын аргъ кӕной, уымӕ гӕсгӕ. Мӕ уыцы стыр аргъ кӕнынц, мах куы нӕ ныууадзӕм не взаг, уӕд нӕ уый никуы ныууадздзӕнис. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый дӕр дызӕрдыггаг нӕу, фӕлӕ йын бафӕразын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ ахӕм рӕстӕг ӕрцыди, рӕстӕг та равзӕрста мах. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, куыддӕртӕ бацархайын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ рохуаты кӕй ис, уый ӕцӕг у. Бинонтӕй цӕуы, кӕм хъомыл кӕна сывӕллон ӕмӕ кӕцӕй рацӕуа, уым иронау куы нӕ дзурой, уӕд иу фӕстӕ агурӕнтӕ уыйбӕрц фадӕттӕ нӕ дӕттынц скъола дӕр, стӕй сыхбӕстӕ, хиуӕттӕ, хӕстӕджытӕ. Уӕдӕ мах куысты тыххӕй куы зӕгъон, уӕд уым бирӕ хорздзинӕдтӕ цӕуы, уӕлдайдӕр та ноггуырдтӕ, стӕй мӕнӕ бинонтӕ къайад куы баиу кӕнынц, уӕд. Ӕмӕ уыцы рӕсугъд арфӕ уырыссаг ӕвзагыл дӕр, ирон ӕвзагыл дӕр ӕмӕ адӕм буцӕй ӕмӕ рӕвдыдӕй рацӕуынц. Уымӕн ӕмӕ кӕй хъусынц, уый сын сӕ мидӕгӕй ӕвзарын кӕны ахӕм рӕсугъд уӕлтӕ ӕмӕ йӕ ӕмбарынц. Ома ныхас уыйбӕрц тыхджын, уый тыххӕй йӕ зӕгъын ӕз. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ирон ӕвзаг уый ахӕм дунеон тых кӕмӕ ис ӕмӕ алцыдӕр дзы ратӕлмац кӕнӕн ис алы ӕвзагмӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ раздӕр дӕр ма афтӕ куы загътой, хатиаг ӕвзаг, зӕгъгӕ, афтӕ дӕр ис, мӕ мады мадӕй ӕрыййӕфтон ахӕм. Ома комкоммӕ дын ӕфсарм дӕм куы уа ӕмӕ йӕ комкоммӕ зӕгъын куы нӕ хъӕуа адӕймагӕн, уӕд уыдис ахӕм хатиаг ӕвзаг, мӕ йын иуӕй бамбарын кодтой. Чызг дӕумӕ дзурын, чындз дӕ йӕ бамбар, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уыдӕттыл дӕр бацархайын хъӕуы. Кӕй фӕнды, йӕ зӕрды кӕмӕн и, кӕмӕн ӕвзӕры йӕ уды уыцы ирондзинад, ома базонын ирон ӕвзаг. Мӕнӕ ӕз нӕ дӕн, уӕ хорзӕхӕй, кӕмӕн мӕ бон у, уыдонӕн барӕвдаудзынӕн ӕмӕ сын раиртӕсдзынӕн, уыцы ӕвзаг куыд адджын у, мӕ йыл куыд дзургӕ у, уый. Уӕддӕр дӕу дӕр афӕрсӕм, Фатимӕ, цыфӕнды темӕйыл дӕр дӕ бон у аныхас кӕнын иронау? Ӕз комкоммӕ дзуапп ратдзынӕн, цыфӕнды уавӕры дӕр куы уа, уӕддӕр ӕй бамбарын кӕндзынӕн, цӕмӕй ӕмбӕрстгонд уа, ис ссарӕн ахӕм ныхӕстӕ. Ӕвзаг уыйбӕрц тыхджын у, ӕмӕ дзы уыйбӕрц ӕвӕрӕнтӕ ис, ӕмӕ дзы райсын хъӕуы, уыцы чырын байгом кӕнын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ адӕймаджы хъуыдыты ӕрцӕуынц, зӕрдыл ӕрлӕууынц, уымӕн ӕнӕгӕнгӕ нӕй. Ома, мӕнӕ ӕртӕккӕ Руслан куыд загъта, ӕрхъуыды сӕ кодтон, зӕгъгӕ, кӕнӕ сӕ иронау нӕ зыдтон, ахӕмтӕ дӕр ис, ӕнӕ уымӕй нӕй, уымӕн ӕмӕ ӕнусты дӕргъӕй кӕд ӕмӕ кӕдыккон у уыцы ӕцӕг ирон ӕвзаг, ӕвӕццӕгӕн дзы фылдӕр рохгонд ӕрцыдысты, фӕлӕ дзы адӕймаг кӕй зоны, уыдонӕй бирӕтӕй спайда кӕнын ис. Мӕ зӕрдӕн зӕгъӕм, мӕнӕ хӕрзрӕджы ам не студийы уыди, мӕ биологийыл ныхас кодтам. Ӕз дӕр дзурдтӕн. Ды дӕр дзурдтӕн, Руслан, дӕ уый тыххӕй нӕ фӕрсын. Ӕмӕ уӕд загътой, нӕй дзурӕн ууыл, куыд ыл дзурдзыстут? Руслан, тынг дзӕбӕх нӕ ныхас кодта. Тынг дзӕбӕх ныхас кодта. Цы дзы нӕ базыдтам, стӕй иу хатт вӕййы афтӕ, кӕцыдӕр ныхӕстӕ урсаг ӕвзагӕй нӕ рацыдысты. Чи англисагӕй, чи немыцӕй, иннӕ ортӕ латинаг ӕвзагӕй. Ӕмӕ уӕд сын куыд зӕгъӕм, урсагау дӕр ууыл дзурын нӕй, уыцы ныхӕстӕ куы нӕ уӕд, мӕнӕ арӕх вӕййы Уӕрӕсейы дӕр уыцы ныхас хъуамӕ ӕвзаг сыгъдӕг уа. Ӕз уыимӕ раздӕн. Фӕлӕ ис ахӕм ныхӕстӕ, ӕмӕ уыдон урсаг ӕвзагы уӕвгӕ дӕр не сты, кӕцӕйдӕр бадзысты. Мӕ зӕгъӕм, уӕд латинаг ӕвзагыл чидӕр грекъаг ӕвзагӕй ӕрбацыди. Ӕмӕ сӕ, зӕгъӕм, нӕ йын иронау зӕгъын, уӕд ӕй уыцы ӕвзагыл зӕгъдзыстӕм, фӕлӕ иннӕ ныхӕстӕ дзурыныл та куыд нӕу нӕ бон иронау. Иу цалдӕр ныхас дзы бафтаудзыстӕм иннӕ ӕвзӕгтӕй, ӕппындӕр уым ницы зындзинад Иттӕг раст. Стӕй ма уый хорзырдӕм ахайы, ахады ӕвзаджы рӕзтыл дӕр. Уымӕн ма афтӕ куы зӕгъӕм, нӕ ууыл дзурын нӕ иронау, уӕд нӕм чи кӕсы ӕмӕ нӕм чи хъуса, уый дӕр ахуыр кӕны иронау дзурӕн ӕрмӕстдӕр кӕнӕ гъдӕуттыл, кӕнӕ мӕнӕ ӕндӕр цыдӕр алывӕрсыг хал. Ӕлвитынӕн кӕнӕ дам арфӕтӕн ӕрмӕстдӕр нӕ? Фӕлӕ уӕд ӕвзаг афтӕ уайы, мӕнӕ разы куы нӕ йыл дзурӕм, уӕд архайын хъӕуы. Ӕмӕ сымахӕн бузныг, ууыл кӕй архайут, мӕнӕ нӕ зивӕгӕй кӕй ӕрбацӕут, уый тыххӕй. Ныр ма мах нӕ телевизормӕ кӕсджыты ӕрфарстам, нӕ республикӕйы цӕрджыты, уыдонӕн дӕр уыцы фарст радтам. Куыд уӕм кӕсы, ирон ӕвзагыл цыфӕнды темӕйыл дӕр ӕрныхас кӕндзыстут, адзурдзыстут, зын уын уыдзӕн ӕви нӕ? Цы дзуапп нын радтой, уымӕ бакӕсӕм, о хорзӕхӕй. Зын мын ницӕмӕй у, цыфӕнды уеддӕр адзурдзӕн иронау. Мемӕ дзӕбӕх иронау куы дзурай, уӕд ӕз дӕр дзӕбӕх дзурын. Ницӕуыл темӕйыл. Нӕхи взагӕй алы темӕйыл дӕр хъӕбӕр дзӕбӕх дзурын. Дигоронау дӕр кӕны фӕллад дӕр ирӕнттӕй. Ну, дигорони хӕццӕ дӕр. Ницахау. Ницавӕр темӕйыл? Ницавӕр. Ницавӕр. Дзурын иронау. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, иу хатт ма уын уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, нӕ ӕмбӕхст хъуыдиады кой дарддӕр дӕр нӕ нӕ ферох и ӕмӕ нын ӕмӕ уын ӕвдисӕм цыппӕрӕм дзырд. Нӕ режиссертӕй курӕг дӕн, цӕмӕй нын ӕй равдисой цыппӕрӕм дзырд. Равдыстой нын ӕй, уӕхимӕ та йӕ фӕнысан кӕнут, ма уӕ рох кӕнӕт нӕ комкоммӕ эфиры телефон дӕр, 72 дыууын аст 86. Дзурын ӕм хъӕудзӕни 20 минуты фарӕстӕм сахатӕй, изӕры фарӕстӕм сахатӕй. Ма уӕ ферох уӕд. Ныр иугӕр нӕ уазджытӕ афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ ирон ӕвзагмӕ ахӕм дӕсны стӕм, мӕнӕ къуылымпыйӕ дзурдзыстӕм цӕуылфӕнды дӕр, уӕд нӕ фӕнды сымахӕн чысыл викторинӕйы хуызӕн саразын. Иугӕр абон бӕрӕгбон у, уӕд нӕ хъазты хуызӕн. Бӕрӕгбон фӕлварӕн, Руслан, федтат Фатимӕ? Уымӕн ӕмӕ хъазт, цымыдисаг ахӕм викторинӕтӕ цыфӕнды кары дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ адӕймагӕн сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуынц. Нӕ, Фатимӕ, Руслан йӕ мидбылты худы, фӕлӕ ты цыдӕр нӕ. Нӕ уый дзы зынӕй ницы уыдзӕни. Ӕмӕ мосы бакӕнын хъӕуы, зӕгъӕм, Фатимӕ. Нӕ зӕрды ис, цӕмӕй нын сымах зӕгъат фӕйнӕ ӕртӕ, нӕ, фӕйнӕ ӕртӕ дзырды ӕртыгай ӕтӕ кӕм ис, дамгъӕ ӕ ӕртӕ раны кӕм ӕмбӕлы, уыцы иу дзырды, йӕ ахӕм дзырдтӕ фӕйнӕ ӕртӕ. Иугӕр нӕ эфир эфир хуыйны Эфир кӕд хуыйны, уӕд о, ӕцӕгӕй. Иу дзырды ӕртӕ ӕйы. Ӕрдӕбон Руслан радзырдта цыдӕртӕ, иуӕй-иу дзырдтӕ, дам, нӕ зыдтон, зӕгъгӕ, мӕ, дам, кӕуыл ацахуыр дӕн, ӕз ма мӕхимӕ зӕгъын, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ фыстытӕ зӕгъын федта Руслан нӕ гӕххӕттытӕ. Ӕмӕ куыд вӕййы, иу дзырдыл куы фӕхӕст уай, уӕд иннӕтӕ дӕр сӕхӕдӕг рагӕппытӕ кӕнынц хъуыдыйы. Фӕлӕ иу дзырдтӕ... Фатима? Дыгӕйттимӕ нӕй. Ӕвӕццӕгӕн мӕйы уымӕн ӕмӕ иннӕтӕм йӕ куы ферох уой. Ӕмӕ бирӕ уын нымӕц куы зӕгъай, Фатима, уыцы ӕрмӕг. Уӕд дын ӕртӕ ӕмӕ уыдзӕни. Федтай, Руслан-иу загъта хӕдтӕхӕг. О. Тӕккӕ ма ӕрхъуыды Фатимӕ загъта ӕрмӕджытӕ, ӕз Фатимӕйы сӕрыл рахӕцон иу гыццыл. Ӕнӕфӕзминаг. Кӕд раст нӕ уӕддӕр. Ӕрӕджиаутӕ, ӕрӕджиаутӕ, ӕрӕджиау. Дыууӕ ӕйдзыйы. Науи ӕрӕджиаутӕ. Ном дӕр дзы ацарӕзта Фатимӕ науи. Зӕгъӕм, Руслан, ӕрдӕбон чысыл раздӕр загътай. Уӕдӕ нӕ фыдбылызтӕ дӕр изӕгъ. Кӕс-ма нӕ фыдбылызтӕ. Мӕнӕ хохӕй дон куы ӕхсӕрдзӕн. Фатимӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ лыстӕг цӕрӕгой йӕ фӕдыл афтӕ ӕрттивгӕ фӕд чи уадзы, сабыргай размӕ-размӕ, иу бонмӕ кӕд иу метр ахила, ӕвӕццӕгӕн, уӕд ахӕм цы хуыйны. Йӕ хӕдзар йе ккой чи хӕссы, ахӕм. Федтай, ӕртӕккӕ ма ног дзырд дӕр базондзысты. Сӕтӕлӕг хуыйны уый та, сӕтӕлӕг. Руслан, дӕуӕн дӕ куыст закъонимӕ баст дӕр у, фӕлӕ йӕ чи халы, уыдон та куыд фӕзӕгъынц, ахӕмӕй цыдӕр закъон кӕм нӕй, афтӕмӕй йӕ бакодта, зӕгъгӕ. Закъон бындуры баззади, дзырды бындуры. Ӕмӕ Руслан йӕхӕдӕг дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ Куыд? Я, мӕнӕ ныртӕккӕ цы куыст кӕны, уым дӕр ис ӕртӕ ӕйы. Ӕхсӕнад? Нӕ, парламент цавӕр куыстуат у? Закъон дзы баззад? Паддзахадон. Закъонӕвӕ. Закъонӕвӕрӕг. Федтай закъонӕвӕрӕг. Закъон кӕм нӕ уый та нӕ закъонӕй. О. Фатимӕ мӕнӕ иуӕй хатт цӕстыл рагӕпп кӕны. Кӕрзӕвӕг. Кӕрзӕвӕг, уӕдӕ, уӕдӕ. Цытӕ ма, бирӕ цыдӕртӕ. О, бирӕ цыдӕртӕ, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ууыл... Мах дӕр нӕхи цӕттӕ кодтам, афтӕ ма кӕсӕт ӕмӕ сӕ афтӕ мӕнӕ схъиуынц уыцы дзырдтӕ. О, мах дӕр сӕ хъуыды кодтам. Хорз, уӕд иннӕ хъазтмӕ рахизиккам. Иу хъазт ма нӕм и ноджыдӕр, мӕнӕ дамгъӕтимӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз дӕр цыдӕртӕ нӕ зыдтон, ӕмӕ цӕртӕккӕ фехъусдзынӕн ӕз дӕр мӕнӕ Мӕнӕ кӕсут, ис бавдисдзынӕн уын дыууӕ дамгъӕйы, ӕмӕ хъуамӕ сымах ахӕм дзырд зӕгъат, цӕмӕй ацы дыууӕ дамгъӕйы уой уыцы дзырды. Табуафси. Уӕ бон у мӕ разӕй сывӕрат астӕуӕй фӕстейы кӕронӕй уӕлдай нӕу. Гӕсӕг. На оператортӕн дӕр. Саг. А, федтат? Гас. Гас. Удӕгас нӕ? Гӕс? Сӕрӕгой. Федтат цас ныхӕстӕй? Ӕз уыйбӕрц... Сӕрмагонд, ам дуне О, бирӕ цыдӕртӕ дзы. Иу дзырдӕй... Ӕрсӕ иннӕрдӕм куы равдиса, дзы бирӕ фылдӕр ис ӕвӕрын. Фылдӕр, а, федтат, тӕккӕ ма дзы хъуамӕ фылдӕр цыдӕртӕ. Ӕз раст зӕгъгӕй дыууӕ дамгъӕйы. А, уыны диссӕгтӕ. Сӕрӕгасӕй. Ну, Люда, хъӕбӕр нысанмӕ ма фӕлмӕн нысӕнттӕ даугъатӕр Раст зӕгъгӕй, сӕ иу дӕр нӕ рахастон, мӕхимӕ афтӕ хъуыды кодтон. Мыййаг, бирӕ дзырдтӕ куы нӕ базоной, мӕ зӕгъын, иннӕ дамгъӕтимӕ зын куы уа, зын куы уа. Фӕлӕ мӕнӕ иу ахӕм дамгъӕ нӕм и, яй ма афтӕ скӕнӕм, мӕйай ныхасы райдайыны куыд уа. Кӕцӕй зонут, уый зӕгъон. Кӕстӕримӕ мультиктӕм фӕкӕсын. Иронау фыццаг мӕ бон хъуыды кодтон, зӕгъ, ма цыдӕртӕ хъуамӕ Мӕ ис, мӕ ис дыууӕ дзырды. Вазыгджын. Ӕмӕ ма иу мивдисӕг ис. Вӕйыл чи райдыдта ахӕм дзырд. Ӕндӕр ирон ӕвзаджы Вӕййы. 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 О, иттӕг раст. Уыимӕ дӕр оды. Ахуыргӕнӕг нӕмттӕ мыййаг. Никуы. Важн, цыма нӕ телевизормӕ кӕстӕ зондзысты, иууылдӕр цы нысан кӕны, уый. О, мӕнӕ уырыссагау толщина, зӕгъгӕ, кӕмӕй фӕзӕгъынц, ахӕм. Цӕй, дамгъӕтимӕ фестӕм. Ис ма мӕм нӕ Фӕнды ма, омӕ хорз, уӕд та афтӕ скӕнӕм. Мӕнӕ мы разӕй вы фӕсте, уымӕн мӕ выимӕ ӕрхъуыды кодтат. Дыууӕ иумӕ? Дыууӕ иумӕ хъуамӕ уой? О, иу дзырды. Иу дзырды. Мы ӕмӕ вы. Фатима. Гӕнӕнимӕ мыйыл дӕр ма райдайа. Чындзӕхсӕвы тынг фӕхъӕуы, мӕнӕ цы дзырдыл хъуыды кӕнын. Чындзӕхсӕвы размӕ. На, выдыр дзы. Выдыр. Чындзӕхсӕвы размӕ. Мӕнӕ кӕрӕдзимӕ. Фидауа. Минӕвар. Фӕразӕй. Так, цыма дзы. Ӕвзагзонынады дӕр пайда кӕнӕм ацы Вӕййын цы ныхасы хай уыди? Вӕййы. Мивдисӕг. Мивдисӕг. Ой, арӕх пайда кӕны кӕнӕ афтӕ. О, да. Уӕддӕр хорз цы у ӕмӕ сӕрызонд скусы. Ирӕйы хъазт у, фӕлӕ цас ахадгӕ у. Гӕнӕнимӕ нӕ телевизормӕ кӕчтӕй дӕр чидӕр ацы дамгъӕтӕм кӕсы мӕхицӕн цавӕрдӕр ног дзырдтӕ мӕн хӕстӕр хъуыды кодта. Люда, мӕнмӕ гӕсгӕ мын ацы дыууӕ адӕймаджы иннӕ хатт дыууӕйӕ кӕдӕм ӕрбацӕудзысты, уыцы программӕ зонын. Зӕгъай мӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ. Нӕма уыдысты иумӕ? Нӕма уыдысты. Диссӕгтӕ. Айсӕм сӕ. Хорз, бузныг, иттӕг хорз сарӕхстыстут, раст зӕгъгӕй. Цӕрджыты ма фарстам, нӕ? Фарстам ма, о. Хицауадон хъуыддӕгтӕй. О, уый дӕр хуымӕтӕг нӕ ныууагътам сымахимӕ ацы нӕ ныхасы, нӕ программӕйы ацы хайы. Нӕ республикӕйы цӕрджыты бафарстам. Дзырдӕн зӕгъӕм, хицауады йӕ паддзахадон куыстуӕтты официалон документты ӕрдӕг ирон ӕвзагыл конд куы цӕуид, уӕд цымӕ уый куы сахадид? Куыд сахадид? Не взагыл. Хицауады хъӕуы райдайын. Кӕддӕр хицауады ӕмӕ парламенты иронау дзурын райдайӕм, уыдон сӕ фӕстӕ афтӕ систысты уӕлӕмӕ ӕвзагмӕ диссаг. Уымӕй хъӕуы райдайын. Руслан, уыцы сызгъӕрин ныхӕстӕ фӕуадзӕм ӕрфарсты фӕстӕмӕ. Уым сыл ӕнӕмӕнгӕй ӕрныхас кӕндзыстӕм, ныр та табуафси кӕсӕм нӕ ӕрфарстмӕ. Уӕддӕр махӕн нӕ республикӕйы бирӕ уырыссӕгтӕ дӕр, ирӕттӕ дӕр алыхуызон нацитӕ ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн бынтон иронауӕй нӕ скӕнӕн. Бирӕтӕ нӕ бамбардзысты, уый тыххӕй ныр царды бирӕтӕ нӕ зонынц иронау кӕсынмӕ дзурын. Дзӕбӕх ӕвзӕр ницӕмӕй уыдзӕн. Уымӕн гӕнӕн нӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ нӕ республикӕ гыццыл у, фӕлӕ дзы бирӕ адӕм цӕрынц, ӕмӕ ӕппӕт ӕмхуызонӕй нӕ дзурынц, иронау нӕ зонынц. Мӕ уый тыххӕй мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ уый раст нӕ уыдзӕн, уӕддӕр Уӕрӕсейы мидӕг цӕргӕйӕ Уӕрӕсе уырыссагау хъуамӕ дзурӕм. Документ дӕр иронау нӕ дзурӕм, уымӕй уал сисӕм. Ӕз ӕй бакӕсдзынӕн. Ныхас дӕр дзы нӕй. Ӕрбайсгӕ ныхӕстӕ нӕм тынг бирӕ и, мӕ нын куыд ӕнцондӕр у, афтӕ дзурӕм. Хорз, хорз. Люда, мӕнӕ ма иу ӕхсызгон хабар базыдтам. Челдыты Фатимӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ныр у ЗАГС-ы сӕргълӕууӕг, нӕ, Фатимӕ? Емӕ дын арфӕ кӕнӕм. Емӕ дын арфӕ кӕнӕм. Ӕгайтдӕр ма нӕхимӕ дӕр нӕ ис Фатимӕ. Иронау дзурӕг нӕм кӕд арӕхдӕр иу фӕзынид нӕ студимӕ. Бузныг. Уый тынг хорз хъуыддаг. Стӕй дзӕгъӕлы нӕ райдыдтам, цы ӕрфарстмӕ кастыстӕм уыцы темӕйыл хицауады документтӕ ирон ӕвзагыл фыст куы цӕуиккой, уӕд ӕй куыд сахадид нӕ ӕвзаджы рӕзтыл. Фӕлӕ диссаг уый у, ӕмӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕн сӕ фылдӕр загъта, нӕ, уӕддӕр мах афтӕ ахуыр стӕм ӕмӕ уырыссаг ӕвзагыл уой, зӕгъгӕ. Сӕ фылдӕр дӕг дзырдта афтӕ. Хорз уаид, хорз сахадид та загътой скъоладзаутӕ, кӕстӕртӕ. Руслан, ӕрдӕбон тынг ахсджиаг ныхӕстӕ загътай, ӕмӕ уӕддӕр ерыл бӕстон ӕрныхас кӕнӕм. Уый уӕвӕн цымӕ куыд уаид ӕмӕ кӕд уаид, цӕмӕй нӕ официалон документты ӕмбис ирон ӕвзагыл конд ӕрцӕуой, уый? Гӕххӕттӕ дӕр, стӕй куыст дӕр. Ермана ӕртӕккӕ абон у бӕрӕгбон, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хорз уаид, мӕнӕ хӕстӕгдӕр парламенты ӕмбырд иронау куы скӕниккой. Ӕппындӕр зынӕй ницы и. Ӕрдзы, мӕнмӕ гӕсгӕ, стӕй чи не мбары, ахӕмтӕ дзы. Мӕнӕ цалдӕр адӕймаджы йеддӕмӕ нӕй. Мӕ уыдонӕн тӕлмацгӕнджытӕ куы уа, стӕй мӕнӕ ирон театрмӕ куы бацӕуай, иу бон ма Цгъойты Тамерлан дзырдта парламенты ӕмӕ уый загъта, уымӕй хуыздӕр цы уаид, мӕ иронау дзурӕм, афтӕ нӕ зӕгъӕм, мӕнӕ сыгъдӕг иронау дзурӕм, цӕмӕй иннӕтӕ ма бамбарой. Нӕ, цӕмӕй уыдонӕн дӕр ӕнцон уа, уый тыххӕй мӕнӕ ирон театры кӕд и тӕлмацгӕнджытӕн бакодтай дӕ хъус ӕмӕ йӕм хъусыс. Уымӕ гӕсгӕ уымӕй хуыздӕр ницы уаид, ӕмӕ дзы ӕрдӕг урсагау дзурӕм, иннӕ ӕрдӕг иронау. Хатгай ма мӕнмӕ гӕсгӕ иннӕ мӕнӕ Ирыстоны чи цӕры, искуы-иу хатт уыдон ӕвзагыл дӕр куы скӕнай, уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ноджы хуыздӕр уыдзӕни. Уый тыххӕй мӕм куыд фӕзӕгъынц, полилингвалон республикӕ стӕм, бирӕ адӕмыхаттӕ нӕм цӕры, ӕмӕ цас фылдӕр ӕвзаг зона адӕймаг, алыхуызон ӕвзаг, уыйас хуыздӕр. Ер мӕнӕ парламенты вӕййы афтӕ, исчи рацӕуы ӕмӕ фӕзӕгъы иронау, арӕх нӕ вӕййы, фӕлӕ вӕййы. Мой фӕстӕ бафӕрсы, тӕлмацгӕнӕн кӕмӕн хъӕуы. Иу дӕр дзы нӕма уыди, мӕ чи зӕгъа, мӕнӕ ӕз нӕ бамбӕрстон, ма мын уырыссагау зӕгъут. Иу дӕр нӕ уыди. Ӕмӕ йӕм барӕм, иууылдӕр дзурӕм, фӕлӕ йӕ цӕмӕдӕр кӕнгӕ нӕ кӕнӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрдӕг куы райдайӕм иронау кӕнын, уӕд пайдайӕдтӕм ӕвзӕр ницы уыдзӕни. Афтӕ нӕ зӕгъӕм, мӕнӕ мах иннӕтӕй хуыздӕр стӕм, уырыссаг ӕвзаг нӕ нӕ хъӕуы. Нӕ, ӕхсӕнады цӕрӕм, хъӕуы нӕ уырыссаг ӕвзаг дӕр, ирон ӕвзаг дӕр нӕмӕнг, ӕмӕ дыууӕйыл дӕр хъуамӕ дзурӕм. Ӕмӕ уӕд мӕнӕ. Цӕмӕ иу дӕнцӕг ма ис, революцийы размӕ сывӕллӕттӕ гимназиты ахуыр кодтой цалдӕр ӕвзаджы: французаг, немыцаг, англисаг, къаддӕр, фӕлӕ уый дӕр стӕй латинаг ӕвзаг ахуыр кодтой иууылдӕр. Мӕ-иу сӕ куы фарстой, ха, французаг, немыцаг хъӕу, уый та цы цӕмӕ хъӕумӕ, дам, цӕмӕй сӕ сӕр хуыздӕр куса, уый тыххӕй. Ёй пайда йеддӕмӕ зиан иуӕн дӕр не рхӕсдзӕни, афтӕ чи зӕгъа, иннӕ адӕмыхаттӕй мӕн нӕ хъӕуы ирон ӕвзаг. Ма тыххӕй ма кӕй ахуыр кӕн. Мӕнӕ Алагиры мемӕ чи ахуыр кодта, уыдон кувын куы райдайынц, лӕппутӕ, уӕд мӕхӕдӕг иу хатт хӕлиудзыхӕй баззайын, тыххӕй мӕ скъолайы арӕх нӕ, ну, уыйас нӕ дзырдтой иронау, фӕлӕ ӕртӕккӕ кувынмӕ дӕр дӕсны сты, дзурынмӕ дӕр, мӕ ой хорз йеддӕмӕ ӕвзӕр никуы у. Руслан, ома сымахӕй куы нӕ ацӕуа уыцы хъӕппӕрис, уӕд кӕмӕй, мӕ кӕд скусдзӕн уыцы машинӕ? Мӕнӕ архайӕм. Цалдӕр депутаты нӕм иронау чи фӕдзуры, уый арӕхдӕр ӕмӕ парламенты сӕрдарӕн зӕгъдзыстӕм, ӕмӕ уый арӕхдӕр куыд уа, еуыл кусдзыстӕм. Йӕхӕдӕг дӕр тынг дзӕбӕх дзуры. Йӕхӕдӕг тынг дзӕбӕх дзуры иронау, дыгуронау, тынг дзӕбӕх дзуры, рӕсугъд дзуры ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн дзы цыдӕр иу гыццыл къуылымпыдзинад и, се ппӕт кӕй нӕ зонынц дзурын, уый тыххӕй, фӕлӕ мӕм гӕсгӕ уый куыст ӕппындӕр нӕ бахъыгдардзӕни ӕмӕ сабыргай хъӕуы райдайын кусын. Ӕрдӕг нӕ, фӕлӕ уал мӕнӕ 10%-ӕй райдайӕм, ме дарддӕр фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнӕм. Ага, 10% дарддӕр фылдӕрӕй-фылдӕр куы кӕна, уӕд хорз у. Уӕд афӕдзы кӕронмӕ ӕрдӕгмӕ схӕццӕ уыдзысты. О, Фӕлӕ, Людӕ, куыд зӕгъынц нӕ режиссертӕ, афтӕмӕй нын нӕ рӕстӕг фӕвӕййы нӕ уазджытимӕ, фӕлӕ мӕм уӕддӕр фӕнды уӕ дыууӕйы дӕр афӕрсынмӕ мын хӕрзцыбыр дзуаппытӕ цӕмӕй раттат. Абон, куыд загътам, афтӕмӕй мӕнӕ сымахырдӕм куы ӕрбацӕйцыдыстӕм, уӕд афтӕ загътам, ӕвзагмӕ уыйас бар нӕ дарынц нӕ уазджытӕ. Фӕлӕ абон у ирон ӕвзагмӕ литературӕйы бӕрӕгбон. Уӕхицӕн ӕй бӕрӕгбоныл цӕй тыххӕй нымайут сымах та, Фатимӕ, дӕ хорзӕхӕй? Бӕрӕгбон у стыр кад, ӕмӕ ахӕм бӕрӕгбӕттӕ бирӕ цӕуӕд Ирыстоныл, тыхджынӕй-тыхджындӕр ӕмӕ фидарӕй-фидардӕр кӕнӕд. Ӕвзаг у лӕвӕрд адӕймагӕн, цӕмӕй цыдӕриддӕр ис зондахастӕй ӕвӕрд, хёй раргом кӕна. Мӕ у стыр тых. Стыр фарн. Уымӕн ӕмӕ уырыссагау дӕр афтӕ фӕзӕгъынц, и первым было слово. Ома ныхасы тых уыйбӕрц дунейы арӕзтады ахӕм тых ӕм ис, ӕмӕ куы сырӕза, уӕд дзы уыдзӕнис стыр пайда. Ӕмӕ мӕнӕ Руслан куыд загъта, иууыл гыццылгай бацархайын хъӕуы мӕ кӕй фӕнды, фӕнд йӕ хуылфы кӕмӕн ис, ӕмӕ чи раргом кӕна йӕхи, уымӕн нӕ риуыл фӕндаг, ӕз уый зӕгъын, гайты дӕр ма. Ӕмӕ йыл ӕууӕндын, кӕй сырӕздзӕни, уый. Руслан, хӕрзцыбырӕй кӕд Мӕн фӕнды, цӕмӕй алы бон дӕр нын уа бӕрӕгбон, ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон. Абон та цӕмӕй сӕрмагондӕй уа йӕ бон. Бӕрӕгбон та хъуамӕ алы бон уа. Иттӕг хорз. Стыр бузныг уын, абон нӕ кӕй абӕрӕг кодтат, ахӕм хорз хъуыддаджы фӕдыл. Ӕмӕ сымахӕн дӕр нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй цы ирон ӕвзаг уӕ зӕрдӕйы ныффидар, уый дарддӕр сымахӕй дӕр куыд цӕуа ӕмӕ уӕ алыварс чи, уыдон дӕр уыцы ирон ӕвзаг дарддӕр куыд хъахъхъӕной, уый уын нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕ уӕд. Сымахӕн бузныг, Юра, мах акӕсӕм нӕ иннӕ уазӕгмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Ахизӕм. Стыр бузныг уын. Люда, раст зӕгъын, мӕ хъуыды дӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, мӕнӕ зӕгъӕйы тыххӕй. Куы нӕ фӕцыди, ма дис кӕнын абоны онг дӕм куы нӕ уыдысты, уый тыххӕй. Мӕ рӕдыд сраст кӕндзынӕн. Ага. Уӕдӕ. Ӕвзаг ахуыр кӕнын кӕй фӕнда, уый йӕ зӕгъынц Америкӕйы ӕмӕ Африкӕйы дӕр сахуыр кӕндзӕн. Ирон ӕвзаджы фӕдыл мах аизӕр Америкӕмӕ дӕр бахӕццӕ уыдзыстӕм, фӕлӕ мах зонӕм, ирон йӕ мадӕлон кӕмӕн нӕу, фӕлӕ йӕ сахуыр кӕнын дысфӕлдӕхтӕй чи архайы, йӕ ахӕм адӕймаджы дӕр. Уый нӕ, фӕлӕ ма йӕхицӕн ахӕм куыст равзӕрста ӕмӕ ныр ирон ӕвзагыл чи дзуры, уыдонимӕ ӕрвылбон дӕр ӕмбӕлын райдыдта. Хабӕрттӕ йӕхицӕй базондзыстӕм Юра Дмитрий Димитров у нӕ студийы уазӕг. Дима, дӕ изӕр хорз. Кӕй изӕр уый хорзӕх уӕд. Федтай, куыд дзуры? Цыбыр рӕстӕг Хорз изӕр уыл кӕнат. Стыр бузныг. Юра ӕмӕ Люда, фыццаджыдӕр, бузныг уын зӕгъын, ацы студимӕ кӕй ӕрхуыдтат мӕ. Тынг ӕхсызгон мын у. Ма тыхс, ма тыхс, Дима. Куы фӕтыхсай, куы фӕтыхсай, уӕд уырыссаг ӕвзагмӕ дӕ бон рахизын у цавӕрдӕр хъуыдыйады тыххӕй. Если вдруг какие-то проблемы, можно перейти на русский язык, но не забывать об осетинском. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ тынг хорз ӕмбары, фӕлӕ дӕ уӕддӕр афӕрсон, Дмитрий, махимӕ иронау дзурдзынӕ, куыд дӕ фӕнды? Нырма уал Иронау. Федтай йӕ ныфс хӕссы иронау дзурын? Бацархайдзынӕн уӕ ӕууӕнк нӕ фӕсайын. Цы ныхӕстӕ зоны Мӕн фӕндид ма нӕ кӕсджытӕн бӕрӕгбоны тыххӕй арфӕ кӕнын. Уымӕ дӕр кӕдӕм зӕгъын? Уымӕ дӕр хӕццӕ уыдзыстӕм гыццыл фӕстӕдӕр, Дима. Фӕлӕ уал мӕ фӕнды, цӕмӕй дӕ адӕм базоной, кӕм райгуырдтӕ, стӕй Ирыстонмӕ куыд ӕрбафтыдтӕ, куыд ӕрцыдтӕ, уый тыххӕй иу цалдӕр ныхасы куы зӕгъис. Стъараполы крайы, нӕ, кӕд нӕ рӕдыйын уӕд. Ӕз ӕрбацыдтӕн дыууӕ азы размӕ Стъараполы крайы. О, уым райгуырдтӕ. Уым райгуырдтӕ. Азы размӕ ӕрбацыдтӕ Ирыстонмӕ? Дыууӕ азмӕ сахуыр кодтай, ома ӕвзаг афтӕ? Дыууӕ азы, ну, не сразу начал, то есть не все 2 года я учу. Ага. Активно, можно сказать, год. Афӕдзмӕ федтай? Тынг стыр сгуыхтдзинӕдтӕ сты рӕсугъдӕй. Дима, ӕмӕ дӕ цӕмӕн бафӕндыд ирон ӕвзаг сахуыр кӕнын? Зӕгъӕм дын уырыссагау. Фыццаджыдӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуы ирон адӕм. И ну, мне захотелось и язык тоже ага. Мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕд раст у, Дима, уӕд мӕ-иу барасткӕ, Миягийы хабар дӕр дам дзы уыди. Уый цӕг у? Радзур ма нын уый. Уырыссагау, да? Куыд дӕ фӕнды афтӕ? Вообще привлек внимание к республике, к осетинам меня творчество дуэта Мияги Эншпиль. Да? То есть до этого я просто знал, что ну, есть такой субъект Российской Федерации, Осетия, есть народ такой осетины. Ну, особо не интересовался. Вот. В 2016 году, когда начал набирать популярность этот дуэт, я как всегда, мне всегда интересно все. Если я чем-то увлекаюсь, я прям досконально все изучаю. Загуглил, узнал, что они из Владикавказа, осетины. Мне стало интересно, кто еще осетин, выдающийся, знаменитый такой. Вот. И пошло-поехало. Начал увлекаться, читать, изучать. Посещал в качестве туриста республику. И вот в 2021 году решил уже переехать. Вплотную. Вплотную заняться, да, Осетией. Тынг цымыдисаг хабӕрттӕ сты, фӕлӕ Юра, нӕ рӕстӕг тынг згъоры, нӕ? Ныхас ма нын баззади. Иу ныхас ма нын баззади. О хорзӕхӕй, тӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзыстӕм, цӕмӕй ма нын фӕстаг дзырд дӕр фенын кӕной, уӕртӕ йӕ уынӕм. Фӕстаг дзырд дӕр уынӕм. О, уӕ хорзӕхӕй, 72 дыууын аст 86 дзургӕ кӕнут ӕмӕ комкоммӕ эфиры гӕнӕн ис ӕмӕ фыццаг адӕймагимӕ ныхас кӕндзыстӕм, стӕй цы лӕвӕрттӕ райсдзӕн, уый дӕр федтам. Ер нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн сӕ бон у дзурын райдайын не студийы телефонмӕ ӕмӕ цы хъуыдиад сымбырд кодтой, уый зӕгъой. Фыццаг ӕртӕ адӕймагӕн раст дзуапп чи радта, уыдонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц нӕ лӕвӕрттӕ. О хорзӕхӕй уӕ бон дзурын у. Махмӕ та ма, Юра, ис цымыдисаг адӕмимӕ фембӕлдтытӕ, уӕвгӕ куыд фембӕлдтытӕ интернеты фӕрцы. Ныртӕккӕ фӕрсдзыстӕм нӕ режиссерты, цӕттӕ сты ӕви нӕ, Мӕскуыимӕ нын бастдзинад хъуамӕ уа? Ис? Ис. Ис нын бастдзинад. Мӕ хъӕрдӕр скӕндзыстӕм, кӕимӕ дзурдзыстӕм, уый нӕ. Мадӕлон ӕвзаджы рӕзтыл ӕндӕр регионы уӕвгӕйӕ кусы нӕ раздӕры ӕмкусӕг Саулохты Лана. Тынг ӕхсызгонӕй йӕм ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм ӕмӕ йӕм байхъусдзыстӕм. Лана, дӕ изӕр хорз! Лана, дӕ изӕр хорз дӕуӕн. Люда, Юра, уӕ изӕр хуарз. Ага, хъусына. Тынг ӕхсызгон нын у дӕу фенын, демӕ ныхас кӕнын. Лана, зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, хъусыс нӕ? Хо, хо. Ага, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ацыдтӕ Мӕскуымӕ, дӕу дӕр Мӕскуы йӕхимӕ асайдта, зарӕг дӕр ма куы ис, нӕ байста Мӕскуы кӕйдӕр, зӕгъгӕ. Фӕлӕ нӕ дӕ зӕрдӕ нӕ фехсайы Ирыстонмӕ, нӕ фенкъард кӕныс мадӕлон ӕвзагыл? Раст зӕгъгӕй, ӕвӕджи ма нуртӕккӕ мӕ зӕрдӕ дӕр рахъурмӕ уодзӕй, уой туххӕн ӕма ӕцӕгӕйдӕр хъӕбӕр фехсайы мӕ зӕрдӕ, удта ӕнӕуой дӕр ӕцӕгӕйдӕр хъӕбӕр ӕрхун кӕнун сумахбӕл дӕр, адӕмбӕл дӕр, ами уӕддӕр уойбӕрцӕбӕл не нтӕсуй. Ӕвзаг, ӕвзаг ка зонуй, уони хӕццӕ. Уӕхӕн адӕнтӕ си ес, фал уӕддӕр уӕхӕнтти хӕццӕ арӕх не мбӕлун, ма нӕхемӕ ку суайун, уӕд цума ӕрцӕрун, уотӕ мӕмӕ фӕккӕсуй. Гьай-гьайдӕр хъӕбӕр ӕма хъӕбӕр ӕрхун кӕнун, Юра. Лана, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ӕрдӕбондӕрӕй загътам, уым афтӕ хуымӕтӕджы гуыстӕй нӕ бадыс, мадӕлон ӕвзаг размӕ кӕныныл кусынц, кусыс, цавӕр у дӕ проект, уый тыххӕй ма нын хӕрзцыбырӕй радзур дӕ хорзӕхӕй, цӕуыл кусыс, уый. Ами райдӕдтон есун проект Москве Дигоронау, Ейӕ адтӕй мӕхе гъуди, удта Тахъазти Валерий гъуди. Ма нин бантӕстӕй программитӕ сесун, ами ӕмбӕлун ирон адӕни хӕццӕ, кӕчитӕ кӕчидӕр цӕмидӕр фескъухтӕнцӕ, цӕмӕйдӕр ӕнцӕ цӕмӕдессаг. Ӕма уони хӕццӕ ӕмбӕлун ма сӕ хӕццӕ кӕнун аллихузи интервьютӕ, кӕбӕлдӕр есун сюжеттӕ, документалон цубур кинотӕ. Куд ӕнтӕсуй уотӕ? Ӕма куд куд ӕй но тема ечи проект фиццаг уотӕ берӕ адӕни мӕ нӕ кӕсидӕ, ма еумӕ къӕймӕ зӕрдӕ рамӕгур уидӕ зӕгъун, гьенур гьенур мӕмӕ читӕ цӕуй, гьенур цӕй туххӕй, кӕмӕн, удта цӕмӕннӕ. Фал цубур рӕстӕги фӕсте ба байлӕдӕрдтан, байӕнкъардтан ӕма ка нӕмӕ кӕсуй, уони нимӕдзӕ фулдӕрӕй. Ма нин дӕс минемӕй, финддӕс минемӕй ку рахизтӕнцӕ, уӕд загътон, ӕвӕджи дзӕгъӕли нӕ ӕй. Куыддӕр йӕ уотӕ. Ӕвӕццӕгӕн ма йӕ фендзыстӕм, Юрӕ цы куыст кӕны, уый. Цӕуылнӕ хъуамӕ? Цӕстуынгӕ ӕрмӕг, дам, хуыздӕр у дзурынӕй. Нӕ режиссертӕй ракурдзыстӕм, цӕмӕй нын равдисой де сфӕлдыстадӕй хӕрзцыбыр хай. Табуафси. Еу хабар от берӕ уӕхӕн адӕм ес. Еунӕг мах мӕнӕ фал ӕнӕуой дӕр. Зӕгъай Зюгановами ба Газпрома бадзора, ма Миллерӕн зӕгъа, е ба ма ниввӕра охранниккӕй. Уоми дан зарплата фулдӕр ӕй, 150 тысячи дан се зарплата. Ма еуӕхӕн адӕмтӕ берӕ. Кадӕр ба минутӕ зӕгъуй, свадьба кӕнун мӕ фуртӕн ма Лешкеммӕ рцӕуа Зюганов свадьбамӕ, зӕгъай ин, дӕ хӕццӕ дзӕбӕх нӕ цӕстити е ба фӕббӕрзонддӕр уон. О, еуӕхӕн хабӕрттӕ. Мӕнӕ хузти туххӕй ба уарз... Мӕнӕ сомихаг куыст у. Кӕддӕр сомихаг нывгӕнджытӕ ӕрбацыдысты Мӕскуымӕ ӕмӕ федтон, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди куыддӕр хъарм ӕхсӕв, цыма Кавказы ӕхсӕв, Кавказы ӕхсӕв. Сомихаг лӕппутӕ, сомихаг нывгӕнджытӕ. Ӕхцӕуӕн мин ӕй дӕ хӕццӕ фембӕлун ӕма фиццагидӕр дин арфӕ кӕнӕн, фуртдин райгурдӕй, берӕ цӕрӕд дӕхе фӕндиаг уӕд. Зӕрӕндтӕгӕнгӕ зӕгъӕн. Цӕхуӕн гъудитӕ дӕмӕ фӕууй, куймӕ фӕккӕсис мӕнкъӕймӕ? Махӕн урдӕрӕй нӕма ӕлдӕрун кӕми дӕнуй, сӕгӕйдин зӕгъун. Нӕма дӕмӕ багъардта? Нӕма мӕ багъардта. Гъӕуй багъар, цӕмӕй мӕ багъара, уой ма гъӕуй ӕвӕджи еумӕ кӕд минкъий, кӕд фулдӕр нӕ уӕд, ӕндӕр ба нӕма зонун. Маха, дӕ дуйне кӕбӕл сагъӕс кӕнай? Дӕ дуйне гъенур кӕдӕй мӕхе фӕспа, уӕртӕ раздӕр дӕр ма ӕригон ма ку адтӕн, уӕд зӕгъун, не мин колдуари рази еу биччеу ку ниввӕридӕ, уӕд мӕхуӕдӕг схӕрсинӕ. Еуӕхӕн хабӕрттӕ дӕр ма фӕккӕнинӕ. Уой мӕ мадӕ мин ӕримиста, зӕгъгӕ. Лана, хъусыс нӕ? О! Нӕ рӕстӕг тынг тагъд згъоры, фӕлӕ ма модты рафӕрсын дӕ фӕнды. Зӕгъӕм, Мӕскуыйы дӕ цурты искӕй иронау кӕнӕ дыгуронау дзургӕ дӕ цурты фӕцӕуы чидӕр, уӕд ӕй нӕ бауромыс, фӕлӕуу ма ме мзӕххон, кӕдӕм тагъд кӕныс, зӕгъгӕ, ӕз дӕр уырдыгӕй дӕн. Раст зӕгъгӕй, алимӕбӕл ку фембӕлуй метрой арӕхдӕр иронау кенӕ дигоронау еске ку фӕдздзоруй, уӕд мӕбӕл хортӕ ма мӕйтӕ бакӕсунцӕ, ма ӕнӕмӕнгӕй сӕмӕ гъӕуама ести сдзорон, зӕгъун, о, Иристонӕй айтӕ, ӕз дӕр Иристонӕй дӕн, ма гьай-гьайдӕр уотӕ ка лӕууй, цӕмӕ дзорун, арӕхси фӕууй. Ирӕнттӕ ӕнцӕ хъӕбӕр берӕ ами. Лана, ӕмӕ дын нӕ зӕрдӕ зӕгъы, метромӕ цал хатты ныххизай, уал хатты дзы алы хатт дӕр не мзӕххоныл куыд ӕмбӕлай, уый дын нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Стыр бузныг. Бузныг, Лана. Сымахӕн дӕр. Махмӕ та ис нӕ фӕлварӕн о. Дмитримӕ нӕ фӕлварӕн. О. Дима, фӕлварӕн ци уый зоныс? Упражнение, задание. О, федтай, кӕс-ма. Цы дӕ бакӕнын хъӕуы, Дима? Мах бавдӕлдыстӕм ӕмӕ дын ныртӕккӕ мӕнӕ нӕ размӕ рахӕсдзыстӕм дзырдтӕ, дзырдтӕ дын равдисдзыстӕм, ӕмӕ дзы уыдзӕн уагъд цавӕрдӕр дамгъӕтӕ. Цымӕ сӕ базонис, цавӕр дамгъӕтӕ дзы хъуамӕ фыст уа, уый? Какая буква неправильная, что ли? Неправильная на А. Недостающая А, буква. Какую нужно букву вставить? О, равдисут ма нын дзырдтӕ кӕм фӕуа, дамгъӕтӕ кӕм фӕуагътам, уыцы дӕнцӕг. Нӕ уый дзырдтӕ зӕгъгӕ дӕр кӕндзыстӕм, нӕ, фӕлӕ нӕ уый Дмитрийы хъӕудзӕн зӕгъын, цавӕр дамгъӕтӕ дзы бавӕрын хъӕуы, уый. Ома дӕ раст фыссынады ӕгъдӕуттӕ ӕрхъуыды кӕнын хъӕудзӕни. Правила правописания, Дмитрий. Мыггаг. Ну, две Г, мыггаг. Кӕсыс? Дзырдта. ДТ. Ага. Раст. Ивгъуыд афоны мивдисӕг дзырдта ДТ. Аккаг. Не встречал такое, но думаю, две Г тоже как мыггаг, нет? Ну, значит... Уый араст кӕндзыстӕм, уый хорз. Не встречал просто. А, нӕ федта. Рӕстдзӕвин. Рӕстдзӕвин. Метки. Ну, первое... А? Ага. Потом ДЗ. Ӕмӕ фӕстаг дзырд дзырдтаг. Дзырдтагӕй Обсуждаемый, зӕгъгӕ. Дзырдтаг. Куыд дӕм кӕсы? Там три точки, значит, три буквы? Да, дыууӕ. Дыууӕ. ДТ. Ну, Куыд? Дзырдтаг. ДТ зӕгъы. ДТ? ДТ. Цас раст уыдтӕ, уый та дын ныртӕккӕ мах равдисдзыстӕм. Равдисут ма нын уӕдӕ раст варианттӕ дӕр. Так и думал, что там 2D. Федтай? Дима, уый мӕнмӕ гӕсгӕ дӕуӕн у размӕ, цӕмӕй ноджы хуыздӕр ахуыр кӕнай ирон ӕвзаг. Е уый тыххӕй дын цавӕрдӕр ӕфсонмӕ цы вӕййы, цы асхойӕг тырнындзинад уыдзӕн. Фӕлӕ уӕддӕр тынг хорз сарӕхсти. Мӕнмӕ гӕсгӕ, иу афӕдз чи ахуыр кӕны ирон ӕвзаг, мӕ ма уымӕй дӕр ирон чи нӕу, уымӕн Дмитрий мӕнӕн дӕр хъӕддых цыппармӕ бон сӕвӕрын у. Плюсимӕ. Плюсимӕ. Бамбӕрстай, нӕ цы загътам, уый. Ерманом ноджыдӕр и нӕ режиссертӕ та фӕрсон ногӕй бастдзинад ӕрдӕбон Америкӕйы кой хуымӕтӕджы не скодтам. Авнӕлдтам фӕсфурдмӕ. Авнӕлдтам. Цӕттӕ у нӕ не мзӕххон Америкӕйы чи цӕры, уый немӕ ныхас кӕнынмӕ? Нӕма, цӕттӕ нӕма у, уӕд уал дарддӕр. О, ныхас кӕнӕм дарддӕр. Дима, ӕрдӕбон дзурын райдыдта, Ирыстонмӕ куыд сыфтыдтӕ, уый. Фӕлӕ ма мӕ цыфӕнды базонын. Афтӕ нӕ загътон, Люда, ӕмӕ ӕрбафтыди мӕнӕ ирон ӕвзаг кӕм хъусы тынг ӕрвылбон, зӕгъӕн ис, уыцы ранмӕ. Махмӕ ӕрбацыдтӕ кусынмӕ звукооператорӕй. Куыдӕй? Бары ӕрбацыдтӕ? Куыд ӕрбацыдтӕ махмӕ? Цӕмӕ ӕрбацыдтӕ махмӕ кусынмӕ? Ӕз кусын, ӕз кусын ам звукорежиссерой. О. Как получилось так? Я, меня пригласили на съемки телепроекта, образовательного телепроекта «Ансон и Рон». Да. И вот во время съемок, не знаю, приметили, вот совпало так, что освободилось место звукооператора, звукорежиссера, и меня пригласили на работу. Да, да, ну я согласился. Ага. Языковая среда благоприятная, можно подтягивать свой осетинский язык. Иу сусӕгдзинад зӕгъдзынӕн адӕмӕн, Дима мӕныл мӕнӕ ам нӕ куыстуаты кӕм бамбӕлы, уым мемӕ дзуры ӕрмӕстдӕр иронау. Ӕмӕ мӕхӕдӕг фӕкуыддӕр вӕййын, зӕгъын, чи мӕм дзуры, чи, зӕгъгӕ, арӕх нӕ фӕхъусын, уымӕн мӕ иууылдӕр уырыссагау дзурыныл ахуыр стӕм, фӕлӕ та мӕм Дима куы сдзуры ӕмӕ йӕм куы ракӕсын, уый-иу, зӕгъгӕ, уӕд мӕхӕдӕг фӕуӕргъуыйау вӕййын. Дима, иу хъуыддагмӕ, мӕнӕ ацы чиныгӕй цы кӕныс, уый циу? А это вот с передач, вот с проекта мы что там проходим, я сюда записываю. Ӕмӕ кӕс-ма, адӕммӕ ма мӕм иу курдиат ис, стӕй Люда, кӕдӕй ды дӕр фенкъардтай, ӕз ӕм иронау фарст раттын, уый мын раст уырыссагау дзуапп ратты. Ома ӕмбары мӕ, цы зӕгъинаг дӕн. Нау раст фыссынады ӕгъдӕуттӕ чи зоны, уый дӕ куыннӕ мбара. Фӕлӕ Юра раздӕхӕм фӕстӕмӕ нӕ бастдзинадмӕ. Америкӕимӕ нын ис бастдзинад, уым бирӕ азты дӕргъы цӕры не мзӕххон ардгӕй чи ацыди, ахӕм Агойты Зоя. Зоя, дӕ изӕр хорз хъусыс нӕ? Yes, извините, здравствуйте. Yes. Хъусы мӕ нӕ уыны, Зоя махимӕ дзурдзӕн уырыссагау, нӕ? Уымӕн ӕмӕ нырма бынтон нӕма сахуыр кодта ирон ӕвзаг, но Зоя учит сейчас осетинский язык. Почему вы пришли к этому решению, Зоя, расскажите нам, пожалуйста, вкратце вашу историю. Как вы пришли ну, к тому, что вы в Америке захотели вновь учить осетинский язык? В принципе, вам в Америке осетинский язык не нужен. Почему вы решили? Так получилось, что когда мы сюда переехали, Я выучила английский язык, и когда я поняла, что мне существовать в английском языке уже намного легче, чем на русском, и когда ко мне бабушки обращаются, я их не понимаю, не могу им ответить на осетинском, немножко я запереживала, и у меня проснулось желание учить осетинский язык и вернуться к истокам, так сказать. Вот поэтому. Вот ваше обучение проходит в онлайн-школе, да? Вот да, школа. Сколько, какое время вы учитесь и каковы ваши успехи в осетинском? Можно даже сказать какую-то какую фразу на осетинском. Я могу представиться на осетинском, если хотите. Табавши. So, ӕз дӕн Агойты Зоя. Мӕнӕн цӕуы дыууын иу азы. Авд азы цӕрын Америкӕйы ӕмӕ дыууӕ азы размӕ райдыдтон ирон ӕвзаг ахуыр кӕнын Натива скъолайы. Ага. Уый нӕ республикӕйы уыцы скъола уӕддӕр федтай. Мӕ куы нӕма райдыдтай ахуыр кӕнын, уӕддӕр мын ӕрмах цытӕ дзурӕм, уыдон ӕмбӕрстаис цымӕ? Нет, я уже не понимала. Я когда начала изучать язык по новой, я уже ничего не понимала. Вот я когда пришла на первый урок, я понимаю, что это вот новый язык для меня. Потом, и вот если я хочу отвечать, у меня только английский в голову лезет, то есть это новый язык был, да, для меня. Федтай ныр ӕмбарын райдыдта, дзурын дӕр сындӕггай райдыдта. Зоя, стыр бузныг дын, ды дӕ дӕнцӕг, иннӕтӕн дӕр ирон ӕвзаг сахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн. Мӕ ныхӕстӕ мын се ппӕт дӕр бамбӕрстай, нӕ? Да, я понимаю все, что вы. Кӕсыс, ӕмбарын уал райдыдта, ӕмӕ ма кӕд иннӕ хатт нӕ бастдзинад уа, кӕд ма нын бастдзинад уа Зояимӕ, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр ныхас кӕндзыстӕм иронау. Нӕ зӕрдӕ ууыл дарӕм, ӕрмӕстдӕр иронау дзурдзыстӕм, Зоя, нӕ? Очень скоро. Очень скоро. Гайддӕр ма, телевизормӕ нӕм чи кӕсы, уыдоны зӕрдыл ма ӕрлӕууын кӕндзыстӕм. Ныртӕккӕ нын бастдзинад уыдис америкаг штат Коннектикутимӕ, город Уилтонимӕ, ӕмӕ уым цӕры не мзӕххон Агойты Зоя. Стыр бузныг ын. Ныр нӕ фӕнды нӕ хъуыддаг базонын нӕ уӕлахиздзаутӕ. Исчи нӕм дзырдта, нӕ дзырдта, цымӕ куыд сты сӕ, сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ сӕ хатдзӕгтӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн. Ныртӕккӕ ракурдзыстӕм нӕ режиссертӕй, нӕ продюсертӕй, цӕмӕй нын уыцы мыггӕгтӕ фехъусын кӕной, кӕд нӕм дзырдтой, уӕд. Нӕ телефонмӕ фыццаг ӕртӕ уӕлахиздзауӕн мах ратдзыстӕм лӕвӕрттӕ. Куыд мын, куыд нын дзурынц, афтӕмӕй. Цас уӕлахиздзау нӕм и? Схуыдтой нын ӕртӕ адӕймаджы. Ӕмӕ сӕ немӕ аныхас кӕнын никӕй фӕнды. Ага. Кӕд ма нын рӕстӕг Габанты Аза. Габанты Аза у нӕ фыццаг уӕлахиздзау. О. Кишиты Рая. Кишиты Рая. Дзугаты Маня. Иууылдӕр сылгоймӕгтӕ, нӕ? Ой, да не. О, федтай, Азӕйыл цӕуы стай фараст азы. Федтат, комкоммӕ эфиры цӕуынц ацы хъуыддӕгтӕ се ппӕт дӕр. Ӕмӕ уый тыххӕй нӕ бон нӕу рагацау мӕнӕн сӕ куыд дзурынц режиссертӕ, афтӕ сӕ мах та сымахӕн хъусын кӕнӕм. Юра, иу хатт ма сӕ зӕгъдзӕн ды сӕ хорз фыстай. Габанты Аза, Киситы Рая ӕмӕ Дзугаты Маня. Кӕд нын нӕ рӕстӕг ма нын баззайа, уӕд аныхас кӕндзыстӕм. Нӕ режиссертӕ афтӕ зӕгъынц, цыма нын рӕстӕг нал баззад. Фӕлӕ Димӕйӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕ хуыздӕр ныхӕстӕ зӕгъӕм. Дима, стыр бузныг дын ирон ӕвзагыл афтӕ нувыд кӕй дӕ ӕмӕ ирон адӕмыл дӕ зӕрдӕ кӕй нӕ ивыс, уый тыххӕй. Бузныг дын, Дима. Нӕ кӕсджытӕ. Можно? Ӕнӕмӕнг, дӕ хорзӕхӕй. Мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, национ телеуынынады кӕсджытӕ, мӕ уарзон Ирыстоны адӕм. Зӕрдиагӕй арфӕ уын кӕнын ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бӕрӕгбоны тыххӕй. Ӕнӕнизӕй, ӕнӕмастӕй, хъӕлдзӕгӕй, ӕнтыстджынӕй уӕ цард куыд ӕрвитат, Хуыцау уӕ цӕст уын уый бауарзӕд. Диссӕгтӕ. Мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд ирон мадӕлон ирон ӕвзаг уарзой, зоной, дзурой ууыл. Алы бон хъуамӕ уа ирон ӕвзаг нӕ царды. Мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд ӕнӕмӕнг национ фӕндыртӕй цӕгъдын зоной. Хъисын фӕндырӕй, дыууадӕстонон фӕндырӕй ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Дмитрий, стыр бузныг, хъыгагӕн рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны, фӕлӕ Юра сӕйраджыдӕр нӕ загътам, нӕ хъуыдыйад цавӕр у, уый. Цӕттӕ хъуыдыйад ма нын равдисут уӕ хорзӕхӕй, цы хъуыдыйады кой кодтам, уый та у адджын ныхас зӕрдӕйӕн сой у, ӕмӕ уыцы хъуыдыйад абонӕй хуыздӕр, ӕвӕццӕгӕн, никуы сфидаудзӕни. Иугӕр ӕмрхӕццӕ стӕм, уӕд нӕ уӕлахиздзаутимӕ уый фӕстӕ уыдзӕнис бастдзинад. Ныр хатдзӕгтӕ. Уӕдӕ ирон ӕвзаг уыйбӕрц хъӕздыг у, ӕмӕ йыл ис цыфӕнды хъуыды дӕр зӕгъӕн, дзырдта Васо. Мадӕлон ӕвзаг у адӕймаджы уды дидинӕг, йӕ хъаруйы цӕджындз, фӕлтӕрты хсӕн фидар хид, афтӕ та дзырдта Константин Ушинский. Мадӕлон ӕвзаг зӕрдӕйы дӕгъӕл, афтӕ та кӕсы махмӕ. Ирон ӕвзагӕн фесӕфӕн макуы уӕд, афӕдзӕй-афӕдзмӕ хъаруджындӕр ӕмӕ нуарджындӕр кӕнӕд. Стӕй ма мӕ тынг фӕндид, Юра, мадӕлон ӕвзагыл дзурын кӕй фӕнды, уыдон нӕ телеуынынадмӕ рады куыд лӕууой, уый. Разы дӕн демӕ, Людӕ. Нӕ номдзыд ивгъуыд базыдтам не взаджы фӕрцы, ӕнусты сӕрты йӕм уый руаджы акастыстӕм. Ӕмӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ ныртӕккӕ ацы сахат ӕмӕ ацы ран цы рӕсугъд ӕвзагыл дзурӕм, уый ӕнусты фӕстӕ дӕр нӕ фидӕны фӕлтӕртӕ куыд ӕмбарой. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕ уӕд! Ӕмӕ мын разынд ӕвдисӕн, ма мын кӕс чызгай мӕ сӕрмӕ, мӕ карӕн нӕ уый ӕвдисӕн. Ма мын кӕс чызгай мӕ сӕрмӕ, мӕ карӕн нӕ уый ӕвдисӕн. Сыхаг ус йӕхи фӕмары, зыгъуымы фесӕфт йӕ судзин, Чи загъта ма мӕ кары, зӕрдӕйы цырагъ нӕ судзы? Чи загъта ма мӕ кары, зӕрдӕйы цырагъ нӕ судзы? Ӕхсӕвӕй-бонӕй мӕ зӕрдӕ дӕумӕ бӕлгӕйӕ ку рисы, Тӕхуды ӕмӕ ды кӕй дӕ, уымӕн йӕ амонд йӕ диссаг. Тӕхуды ӕмӕ ды кӕй дӕ, уымӕн йӕ амонд йӕ диссаг. Дон-дон дӕр бирӕ фӕцыдтӕн, донӕн йӕ рӕсугъд не ссардтон, Усгур дӕр бирӕ фӕцыдтӕн, дӕуӕй рӕсугъддӕр не ссардтон. Усгур дӕр бирӕ фӕцыдтӕн, дӕуӕй рӕсугъддӕр не ссардтон. Сӕрдыгон кӕрдӕг фӕсаг у, ӕрыгон зӕрдӕ уарзаг у, Уарзын дӕ ӕмӕ уарздзынӕн, ӕмӕ дын алкӕд зӕгъдзынӕн. Уарзын дӕ ӕмӕ уарздзынӕн, ӕмӕ дын алкӕд зӕгъдзынӕн. Ӕргуыбыр кодтон къӕцӕлмӕ, ӕмӕ мын разынд ӕлвисӕн, Ма мын кӕс чызгай мӕ сӕрмӕ, мӕ карӕн нӕ уый ӕвдисӕн. Ма мын кӕс чызгай мӕ сӕрмӕ, мӕ карӕн нӕ уый ӕвдисӕн.